Хайдах эрэ сүргэтэ көтөҕүллүөх, сааскы ылааҥҥы сылаас күн үүммүтүнэн бука бары Сахабыт сирин олохтоохторун үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Саха телевидениетыгар саамай эрдэ тахсар Саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Үтүө сарынан Сахабыт сирин олохтоохторо уһуктуҥ, сэргэхсиҥ уонна биһини кытары күн устата бииргэ буолуҥ диэн эһигини барыгытын көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Эһиги аһаҕас эфир үлэлиибит, ол аата биһи WhatsApp нүөмэрдээхпит 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тэттик сонуннаргытын үллэстэн биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Номнуо сааскы бу бастакы ардах түспүтэ, кыратык хаардаан далбыта, дьытыаллаах күннэр турбуттара. Тоҕо да маннык кэмҥэ тыалырарый диир буолаххытына бары билэр буолуохтааххыт. Бу сири куурдаары үксүгэр оттон бу киин сирдэргэ номнуо хадара сайыҥҥылыы бадараан, чалбах диэн суох буолбут хадара киһи били хайын кэлэн иһэр диэн ис сүрэҕиттэн сүргэтэ көтөҕүллэр кэмэ дьэ тиийэн кэллэ. Онно то бүгүн бээтинсэм Хередэттэн үлэлээн хаҕалаабыт. Хереде шэппиэр бээтинсэм, оннуттан хассыҥыттан эмиэ дьэ өрөбүллэр саҕаланаллар. Уонна то бары билэрбит курдук, дьэ Улуу Кыайыы күнүн дьэ биһиги үөрэ-көтө долгуйа көрсөөрү сылдьабыт. Оннук оттон дьэ үүмүк күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин биһиги тута билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү дьылыкэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 2 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 3-5 градуска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр сарсыарда өттүгэр 1 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 3-5 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруу сарсыарда 2 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас, Бүлүүһүнньүнэн сарсыарда өттүгэр 1 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 8 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Өлүөн уон тардыытынан сарсыарда 4 градус тымныы, күнүһүн 3 градуска тиийэ сылыйыа, арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 4 градус сылаас, күнүһүн 8-9 градус сылаас. Халаман дигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 9 градус тымныы, 3 градус сылаас, күнүһүн 1 градус тымныы, 4 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 2-8 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, Хотугуларга 10 градус тымныы, сарсыарда күнүһүн 1 градус тымныы, 3 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билигин 1 градус сылаас, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс куораппытыгар хотугуларга секундаҕа 5-10 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 7-9 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куоракка бүгүн күнүс 9 градуска сылыйар эбит диэри сылыйар эбит диир буолахпытына дьутускул билгэтэ тугу этэр эбитэ буолла. Бу өрөбүллэргэ уонна Кыайыы күнүгэр кэлэр нэдиэлэ саҥатыгар хайдах күн-дьыл туруоҕай ону биһиги сонуннар кэннэ хайаан даҕаны билиэхпит билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара эһиэхэ Саха сир информационный биэрүүлэтин саҕалыыр биэрин Алексей Семенов ытабын үтүө сарданнан. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии улуу кыайынан түмүктэммитэ быйыл 77 сыла буолар. Саха сириттэн ол кырыктаах кыргыыга 62 тыһыынча хоһуун дьон саа-саадах туттуон тутан киирсибиттэрэ. Онтон Тыылга дьахталлар, кырдьаҕастар, оҕолор өстөөх күүһүн өһүлэр туһугар күннэри-түүннэри үлэлээбиттэрэ. Фромҥа аһы-үөлү, таҥаһы-сабы ыыталлара. Билигин республикаҕа 28 уоттаах сэрии кыттыылааҕа олорор. Икки аҥаар тыһыынча тыыл ветерана баар. Маныаха тыыл ветераннара быйыл Кыайыы күнүн көрсө биэстии тыһыынча суумалаах биир бириэмэлээх төлөбүрү тутуохтара. Туһааннаах харчыннан көмө республика хааныттан ананар. Маны таһынан атын кэккэ чэпчэтии көрүллэр. Туспа укааһынан биэстии тыһыынча көмө, урукку сылларга маннык көмө суох этэ, быйыл буолла тыыл ветераннара биэстии тыһыынча көмөнү ылаллар. Уонна дьиэлэрин ремоннуур буоллахтарына, биһи республикабытыгар көмө бар, ол дьиэ ремонугар хоту улуустарга биэһинни тыһыынча, кин уонна арҕаа улуустарга отуттуу тыһыынча лакковайдаах көмө бар. Ити дьиэлэрин ремоннуулларыгар. Тыл ветерана санаторнай-курортнай эмтэнии барыан баарар буоллаҕына, республика бюджеттан 100% компенсация төлөнөр. Ол аата кини баран баран кэлэн путевкатын биэрдэ, биһи республикабыт бюджетыттан 100% киниэхэ расходун компенсируйдуур. Үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы клиническэй балыыһаҕа киһи хааныгар төһө саахар баарын бэрэбиэркэлиир 100 аппарааты үлэ бэтэрээннэригэр аҕам саастаахтарга түҥэттилэр. Саҥа тэрил Россияҕа оҥоһуллубут, хайдах туттар туһунан ыйар-кэрдэр суруга эбии сахалыы тылбаастаммыт. Даҕатан эттэххэ, тустаах балыыһаҕа уопсай 800-тэн тахса сахарнай диабеттаах киһи учуокка турар, мантан 30 бырыһыана күн ахсын хаанын саахарын бэрэбиэркэлэниэхтээх. Доруобуйа харыстабылын министерствота иһитиннэрбитинэн, санкциянан сибээстээн омук сиригэр оҥоһуллубут аппарааттары олохтоох тэриллэринэн солбуйуохтара. Ол чэрчитинэн республикаҕа номнуо 3000 саахары бэрэбиэркэлиир тэрили аҕалбыттар. Салгыы бу хайысхаҕа үлэ тэтимириэ. Мен маны үөрдүм, бу сахалар ото биһи биһитен жоммут кинилэр көмөлөһөннөр ото бу сахалыы хуруктаах, сахалыы туохтаах дьиҥнээх бэйэбит дьон кыттыһан оҥорбуттарыгар киһи үөрэр, киһи санаата көнөр. Уонна тугу бу быраастар биһиэхэ куруук көмөлөрө элбэх, куруук хонтуруолга дьабыт, ону бэйэҕиттэн тулуктаах. Холоро кыһаллаах буоллаххына ол хайдах хонтуруоллуохтар. Балыыһа кэлбэт бар буоллах. Саха сирин олохтоохторо кыайыыны уһансыбыт аҕаларын, эһээлэрин, аймахтарын туһунан Победа НВК сайтка кэпсиэхтэрин сөп. Онно анкета толороллоро ирдэниэҕэ. Бу бырайыагы өссө НВК Саха хампаанньа Кыайыы 75 сылыгар анаан 2 сүүс сылга саҕалаабыта. Баҕалаахтар сайтка киирэн хаартыска, видео угаллар уонна фронт саҕанааҕы суруктары сыыппараҕа көһөрөн баран сыһыарыахтарын сөп. Бу иннинэ хайаан даҕаны анкета толоруллубут буолуохтаах. Тоҕо диэтэр Победа НВК сайт туох баар иһитиннэриилэри тута харайан иһэр. Бу чааска сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Ити курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын эһиги көрдүгүт уонна иһиттигит. Оттон дьэ хас биирдии хас бээтинсэ ахсын биһиги биэриибитигэр дьэ өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл хайдах туруоҕай бу туһунан биһиэхэ тус куулур кэлиэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Ыам ыйа, салама ыйа, айыыһыт түһэр кэмэ. Сахалар айылҕаҕа сүгүрүйэн араас туому толороллор. Ыам ыйа саас саамай муҥутуур кэмэ. Сайын саҕаланар, иэйэхсит хотон түһэр, кини сылаас тыына буорга, ууга, салгыҥҥа иҥэр. Киһини амарах, эйэҕэс оҥорор, бары куһаҕантан арчылыыр. Иэйиэхсит дьахтар таҥарата. Кини аһаҕас, эйэҕэс, амарах майгылаах. Иэйиэхсит кэллэҕинэ от-мас көҕөрөр, ас-үөл дэлэйэр. Бу кэмҥэ сир-сир аайы оҕо аймах, улахан дьон, кырдьаҕастар мустан самаан сайыны көрсөр үтүө үгэһи салҕаан сири-дойдуну аһаталлар, үөһэ айыылартан алгыс түһэрэн көрдөһөллөр. Буолумна даҕаны. Урааннаах уһун кыһыммыт бүтэн, сир-дойду үллүктүү сыппыт хаар баран, саха бастакы сибэккитэ барахсан ньургуһун тыллан, сир-дойду ситэн ахайан турар. Үтүө кэмэ үүннэ. Билигин муус устар сэттэ күнүттэн ыам ыйын 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Ол курдук, дьэ киин улуустарга билигин даҕаны түүҥҥэ өттүгэр тымныйар. Ол курдук киин улуустарга бу субуотаҕар өргө түүҥҥэ өттүгэр 3-1 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 9-13 градуска тиийэ сылыйар. Уонна сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүһүн 9-10 градус сылаас буолар. Уонна бу бэнидиэнньик күн ардахтаах буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга билигин эмиэ арыый даҕаны сылыйан эрэр. Ол курдук түүҥҥэ өттүгэр субуотаҕар өлгө 2-3 градус сылаас, күнүһүн 13-8 градус сылаас буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-10 градус сылаас буолар, бэнидиэнньик күн кыратык хаардыыр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ билигин дьэ бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 14-12 градус сылаас буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-0 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-10 градус сылаас буолар. Аны Өймөкөөҥҥө билигин даҕаны түүҥҥэ өттүгэр тымныы, манна түүҥҥэ өттүгэр субуотаҕар өлгө 9-10 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга билигин эмиэ түүҥҥэ өттүгэр тымныы, ол курдук бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ өттүгэр 0-2 градус тымныы, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 8 градус уонна 2 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-4 градус сылаас буолар уонна оптуорунньук күн хаардыыр. Аны Халыма Индигиир улуустарыгар манна түүҥҥү өттүгэр күнүскү өттүгэр сылаас, субуота эрэ күн түүнүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 12-13 градус сылаас, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүһүн 19 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу оптуорунньук күн дьэ манна хаардаах ардах сигилээн түһэр. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин республиканы саамай тымныы тимиэ бу буолар. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнүн 5-13 градус тымныы, күнүһүн 5-8 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 2-3 градус тымныы, күнүһүн 4-2 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна бу бэлиэни күн хаардыыр. Яна халааммытыгар буолар билигин күммүтүгэр эмиэ улахан эстиилэр буола тураллар. Ол курдук холобура дьэ бу субуота өрөбүл күн саамай улахан эстиилэр манна 4 баалга тиийэр эстиилэр буолаллар. Онтон понедельник күн арыый да 3 баалла, онтон аты күннэргэ үчүгэй күннэр буолаллар. Дьонон субуота өрөбүлгэ манна утахтары, үчүгэй утахтары морсу иһэн уонна салгыҥҥа сылдьан дьаарбайыахха наада, салгын сиэххэ наада. Уонна бу кэмнэргэ саамай туга диэн киһи куһаҕан дьаллыктартан, табахтан, арыгыттан аккаастаныахха наада. Уонна барыта үчүгэй сибиэһэй алыктан аһатахха бу кэмнэри киһи этэҥҥэ туоруоҕа. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, күн ийиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьэ ити курдук тускул үчүгэй бэлиэ кэмнэр, сылаас күннэр үүнэллэр диэн эһиэхэ анаан иһитиннэрдэ. Онтон биэрибит иккис түһүмэҕэр биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара буоларын курдук биһиги хамсанан имсэнэн эрчиллэн ылыахпыт. Ол кэннэ гороскоп баар буолуоҕа уонна дьэ Улуу Кыайыы 77 сылыгар бэтэрээннэргэ дьэ туох көмө баарын биһиги дьэ иккис түһүмэхпитигэр хайаан даҕаны билиэхпит. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онута бүгүҥҥү күҥҥэ бу ыам ыйын алтыс күнүгэр мин ханыахпар төрөөбүт күннээхтэр олус диэн элбэх буолуохтаахтар. Билигин биһини күөх экранынан көрө олороллор. Төрөөбүт күҥҥэр уһуктар наһаа үчүгэй буолааччы хадаманнык. Онуттан өссө эбиитин телевидение дуу, араадьыйа дүнүҥү бу чугас дьоҥуттан эҕэрдэ туттаххына өссө үөрүүм хардара сүүс бүк үксүүр, ол иһин бэйэҕит чугас дьоҥутугар, доҕотторгутугар бүгүҥҥү үүммүт саҥа күнүнэн, төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлээҥҥит биһиэхэ WhatsApp нөмеригэр ыытыаххытын сөп. Онон бу кэмҥэ дьэ үгүстэрбит үлэҕэ үөрэххэ тиэтиэн турунан эрэр буолуохтаахтар. Эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Бу күҥҥүт хайаан даҕаны кыайыылаах хотуулаах астын. Онон олус кылгас үлэ нэдиэлэтэ дии. Онон барытын ситиһиэхпитин наада. Кылгас тохтобул кэнниттэн дьэ күөх экраҥҥытын этигэр тураҥҥыт биһигин кытары тэбистэҥҥэ сэрээккэлээриҥ билигин реклама. Хасыр да биллэн турар киһи барыта эрэ маннык сүргөтө көтөҕүллэн настроениялаах турар буолбатах ди хадar били хасыр да турар гархин бир арый да ыарахаттардаах буолар оттон бары даҕаны тыынар тыыннаах дьон буоллахпыт киһи буоллахпыт ону Миша ян холобур хайдах бэҕин үтүө күҥҥэ бэҕин маннык бүгүн наһаа үчүгэй күн буолуохтаах диэн бэҕин эрдэттэн бэлэмниигини. Оттон эрдэттэн хада бэлэмниир. Хараас маны турукуп турбат буллаан дип. Наһаа үчүгэй күн эн дии турбат буллаан. Күлэ-күлэ ин уһуктан кэлбэт буллаан ди. Тэбле уһуктан кэлэ хабиле ол иһин орожону тэллэ жа хайатаккана турбуккунан оннук настроениялаах буолан диэн. Эрээр түмэн оннук үгэстэргэ итэҕэлбэппин. Ол иһинтэн бэйэбин билиманнык бу маннык эфирдиин кэлэр кэмҥэр бэйэҕин настройкалыыгын буоллаа дии. Маннык хадара үөрэ көтө сылдьыахха наада киһи тас көрүҥүттэн үөрэ көтө сырыттаҕына тулалыыр дьон хадара маннык эйиэхэ сыһыаны сымныыр уонна били энергия диэн баар киһиэхэ. Ол энергиянан биир наһаа үчүгэй маннык сүр бэриллэн эн настроениеҥ өссө үчүгэй тупса. Холобур эн үөрэ көтө кэлбиккэр ити сүргүн кыттары силбээн мин настроением үөрэ көтөҕөрдөр буллаа. Мин эмиэ хайыбын ол Михаилы көрсүөм этэ диэмин киһи били бырааннанар батта үөрэҕин уонна билигин үөрэрим диэн хадара уол барта кууран эрэ эригин ол иһин киһи өттүтүгэр хүүрэргэ хадара наһааччы ол хүүрэрбин санаатахпына өссө би хадара кынаттанар курдукпун онон бэҕэтигэр туох эрэ ити курдук үр көтөҕөр туохтары токкуйдаан уонна хаамай киһиэхэ үчүгэй киһи хамсаннаҕына диэн этэллэр мээлэҕэ буолбатах хамсанар киһи куруук чэгиэн чэбдик сылдьар уонна үрэҕэ дьээбэт хадара маннык уһун да үөрэнэр доруобуйаҕар да үчүгэй онон оттон билигин тэбис тэҥҥэ биһигини кытары сэрээккэлиэххэ диэн ыҥырабыт. Ити сырданан дьарыктарбытын халҕаан иһэбит, миин кытары уһуктун, хамсанан. Дьэ, атахпытын кэҥник арыйабыт бурдук, уонна эргиэбит. Билигин бу упражнениялар атахпытыгар буолуохтара. Аныгынабыт бурдук Сиспин көннөрдүм, онно бурдук аргыайдык диэбин. Уманан тоҕуһан градус, ботахым көнө, сиим көнө, толукпутугар өйнөхпүтүн сөп, бурдугун аргыайдык диэбит. Онно олоро диэбит кыратык. 1, 2, 3, 4, 5, онтон биир эттигэр. Оннук дэридибит. Ботахпын көннөрдүм. Ботахпын тоҕуһан градус, сиспин көннөрдүм. Эми толукпар өйнөхпүн сөп. Онно олоро диэбин. 1, 2, 3, 4. Онтон дитине хасырыай тух хамсанабын аргыайдык. Ровын биддик. 1, 2, 3, 4. Онтон иккис хамсаныбыт. Маннык турабыт, эмиэ атахпыт киэҥник турабыт. Быар ыаллаана тааспын эрийбэккэ аргыайдык хаҥас өттүөттээбин. Тобукпар өйүннүм, испин көннөрдүм. Уонна тааспын аргыайды алларабаттыыбын. Бурдук өйүнэн мин аргыайдык түһэбин. Аны мен олоро түһэбин. 1, 2, 3, 4. Биир өттүгэр эмиэнник гынабын. Бу тобукпар өйүннүм. Уонна биир өттү түстүм аргыайдык. 1, 2, 3, 4. Онтон хырыайын гынабын. Әрі барабын 1, түстүм. 2, 3, 4. Эп, аргыайдыгылабыт, аны билин бу жақамсаныбын. Илиилэ оҥоробун. Уҥа илиибин будду биэрдим, хаҥас илиибин будду биэрдим, уна аргыайдык будду түһэр. Биир диэн түстүм. Онтон хаҥас илиибин биэрдим, бу диэки уҥа илиибэр диэки тастым. Икки буддук түстүм. Биир төттөрү таары барабын. Үс. Түөрт. 5, 6. Вот, бу хамсаныылары наар оҥостоо диэн дьиэҕитигэр чөл олоҕу тутуһун. Хой бэлэлээхтэргэ таһаарыылаах күн тус олоххор табыллыы эбэтэр улахан күрэхтэһиигэ кыайыы баар буолуон сөп итиэннэ бу күн көһөргө табыгаһа суох диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэргэ эмискэ уустук түгэҥҥэ түбэһиэххин сөп, ол эрээри наһаа санааҕын түһэримэ, барыта оннугар түһүө. Үөрэнэргэ итиэннэ саҥа билииларга бэртээхэй күн. Игирэлэр, бу күн араас эйгэлээх дьонтон сүбэ ылартан туттун, чугас доҕоргор олус күүскэ эрэммэтиҥ ордук. Хас да үлэни тэҥҥэ сырсыма. Араак бэлиэлээхтэр үлэҥ улахан болҕомтону ирдиир, онон туох баар сатабылгын, уопуккун түмэҥҥин сатыыр дьыалаҕар хорсуннук ылыс. Былааҥҥын уларытартан куттаныма диэн сулустар этэллэр итиэннэ үлэ үөһүгэр таптал эйигин аралдьытыан сөп. Хахай бэлиэлээхтэр тус кыаҕы көрдөрөргө олус табыгастаах күн, бу күнү доҕотторгун кытта атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Сөбүлүүр киһигин кытта уопсай тылы чэпчэкитик булуоҥ. Кыыс бэлэлээхтэр туохха бардыгар көхтөөх буол, ыарахан боппуруостары быһаарарга күһэллиэҥ, туохха да аралдьыйбакка үлэлээтэххинэ барытын кыайыаҥ. Ыйааһын бэлэлээхтэр билбэт киһин кытта иирсээн баар буолуон сөп, өскөтүнэн ис кыахтаах буоллаххына бу түгэнтэн барыыстаах тахсыаҥ. Киэһэтин чугас дьонуҥ туһунан үтүө сонуну истиэҥ. Скорпион бэлэлээхтэр тус олоххун тупсарарга санаммыт буоллаххына, кэккэ уустуктары көрсүөххүн сөп. Ол эрээри бу барыта эн кыайар суолуҥ. Соһуччу көрсүһүүлэр бу күн табыллыахтара. Охчут бэлиэлээхтэргэ бу күн сэрэхтээх буол диэн сулустар этэллэр. Үп-харчы балаһынньата ыарыан сөп, барытын бэйэҥ быһаарарга талас. Дьиэ кэргэҥҥин кытта истиҥ киэһэни атаараргын умнума. Чубуку бэлиэлээхтэр туора киһи өйөбүлүгэр эрэнимэ, ыраах айанныыртан туттунарыҥ ордук, дьиэҕэ-уокка кэккэ уларыйыылар баар буолуохтарын сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр туһата суохха бириэмэҕин ыыппат курдук хас хардыыгын барытын эрдэттэн суоттаа уонна былааннаа, кыра кыһалҕалары быһаарарга наһаа ыгылыйыма. Балыктар, докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол диэн сулустар эйэхэтэллэр. Күн устата үгүс ыарахаттар баар буолуохтара эрээри, дьаныардаах буоллаххына барытын ситиһиэҥ. Бэйэҥ кыаххар эрэллээх буол. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо оттон дьэбэт сотору кэминэн улуу кыайыы хэттуон хэттэ хылын биһиги бэлиэтээри олоробут. Онуоха оттон дьэ бэтэрээннэргэ туох көмө баарый диэн Сахабыт сирин олохтоохторуттан интириэһиргиир буолуохтааххыт. Бу туһунан биһиэхэ оттон сиһилии кэпсии кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үлэ уонна социальнай сайдыы министрин бастакы солбуйааччы Иван Алексеев. Иван Иванович, үтүө сарда. Үтүө сарданан. Иван Иванович, оттон билигин Саха сиригэр төһө бу Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа, бэтэрээнэ олорор? Биһиэхэ билиҥҥи туругунан, бу билигин Саха Республикатыгар уопсайа хүрбэ аҕыс эрии кыттыылааҕа баар. Хомойуох иһин ахсаана олох аҕыйаата. Уонна ол үрдүнэн 2890 тыыл ветерана бар. Бу биһи республикабыт Саха сирин республикатын үрдүнэн уопсай ахсаана болар. Оттон биһи бу төбө этэбит бу улуу кыайыы туһанан бэтэрээннэргэ көмө диэн. Бу туох көмө оҥоһуллар? Көмө биһиэхэ республикаҕа уонна уопсайынан Россия да үрдүнэн элбэх көмө бар. Ол курдук ый аайы төлөбүрдэр бааллар, выплаталар, пособиялар. Ол үрдүнэн холобура санаторийга, курортнай сынньалаҥҥа барар буоллахтарына путевкалара уонна кинилэр проездтара барыта бюджеттан толору төлөнөр. Итинник көмө бар уонна тиис протезирование көмө бар, коммунальнайга эмиэ льготалар бааллар. Ол курдук араас көмө холобура биһи бюджеппыттан, Россия бюджеттан көмө бар көрүллэ турар. Иван Иванович, ото дьэ бу өрөгөйдөөх улуу кыайыы хэттуон хэттис дьэ күнүгэр дьэ биһи чугаһаатар чугаһаан иһэбит. Икки сылы быһа бу биһи бэлиэтээбэтэхпит, бу пандемиянан этэн дьиэ хааллар. Ол кинилэргэ мөттөн улахан охсуулаах буо диһаныыбын. Аҕам хаастаах дьон дьону кытары хэргэһэр, хибиһи алгыңа, тэбдик алгыңа хаамаргын уркута үөрэннэхтэрэ икки сылы быһа дьиэ хаайтан олордулар. Оттон бу туох тэрээһиннэр буолуохтаахтары, туох кинилэри күүтэри? Кырдьык бу 2 тыһыынча хүрбэ хүрбэ биир сылга пандемиянан связьтаан улахан тэрээһиннэр буолбатахтара. Ол да буоллар биһи бу биһи социальный защита тэрилтэлэрэ үһүс көлүөнэ оскуолата общественная организация төһө да хааччахтар баалларын үрдүнэн ВКС нөҥүө ол бу тэрээһиннэри оҥоро сатаабыппыт. ВКС нөҥүө ВКС диэн онтон интернетынан. Но ол иһин бир киһиэхэ кырдьык маннык олорон эрэ атах тэпсэн кэпсэтэр Оннук хаябап оннук оннук холбуйбат. Ол иһин быйыл бу улуу кыайыы хэттэ сылын сылыгар биһи тэрээһиннэрбиттен онтон республика хас нэһилиэнньэлээх пунктарыгар бардыгар свеча памяти акцията буолуоҕа. Ол үрдүнэн бессмертный полк тохсус ыам ыйын тохсус күнүгэр уонна биһи ветераннарга дьиэлэригэр баран эҕэрдэлиэхпит барыларын биһире буолбакка общественный организациялар, олохтоох былаас, бизнес общество бары кыттыахтара диэн этэбин. Уонна оскуолаҕа хобу үүнэр көлүөнэҕэ патриотизм аҕа дойдуну сөбүлүүр уроктара бар буолуохтара. Эти барыта бу көлүөнэҕэ опыт атастааһына уонна патриотическое воспитание өттүгэр үлэ бары диэн этиэхпин баарым. Иван Иванович, ити киирэр үтүө хассарданан тыыл бэтэрээннэригэр ити төлөбүр оҥоһуллар дуо диэбиттэр. Былырыын республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ыйааҕа таххыбыта. Онон хас сыл аайы тыыл сэрии кыттыылаахтарга буолбакка, ол үрдүнэн тыыл ветераннарга эмиэ ыам ыйын тохсус күнүгэр көмө бар буолдун. Быйыл ол көмө хуумата 5 тыһыынча солкуобай. Ити көмө уже оҕоллубута, хаччыны бартын пей счеттаргар ыппыппыт. Аны туран бу бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр таһынан сулустата эмиэттэн көмө оҥоһуллара буолуо дии. Туох көмө оҥоһуллары диэн оттон сиһилии кэпсиириҥ эбитэ буоллар. Атын биһиэхэ мероприятияларбыт бу билин эрэ буолбакка сыл устун быһа буолуохтара. Тоҕо диэтэххэ быйыл ылбыт эмиэ улахан юбилейдаах ылбыт республикабыт 100 сыла, автономная республика буолбута. Ол иһин мероприятияларбыт элбэхтэр. Онон ол биһире министерство буолбакка, правительство эрэ мероприятие буолбакка, улуус үрдүнэн мероприятиялар буолуохтара уонна олохтоох былаас ити улуустар бээлэр эмиэ ыытыахтара. Ол иһин сылы быһа эҕэрдэлээһин, болҕомто уурааһына барыта буола туруоҕа диэн мен. Иван Ивановичтон үтүс республикабыт автономиятын 100 сыла диэн хобреттибит. Бу маннык кэмҥэттон бу үлэ уонна социальнай министерство булар мыһыттан аҕам саастаах дьон элбэхтэ алтыһар министерство эһи боллахытти. Манахыттан 100 саастаах дьон диэн билин хахария төһөлбөҕай. Биһиэхэ республикабытыгар 100 сааһын толбут аҕа саастаах кырдьаҕас 15 киһи бар. Быйыл 5 киһи 100 сааһын Бүтүн толла. республика үрдүнэн. Бүтүн республика үрдүнэн. Онно быйыл 2 тыһыынча ылга 5 киһи 100 саастарын тордул ол иһинэн, 15 киһинэн. Ону барыларгар үйэ саас диэн наградна знак беребит. Онно була премията 100 тыһыынча солкуобай. Ол үрдүнэн ити аҕа саастаах ытык Кырдьаҕастарбытыгар юбилейдаах республикабыт 100 сыллааҕы юбилейный знагын эмиэ туттарабыт ол үрдүнэн. Оттон чахчы бу маннык 100 саастаах дьоммут билэтэргэ ытыспыт үрдүөр дьаһайдьахтаах булахпыт. Уһун үйэлэнии диэн билигин оттон хайа баҕар омуккоттон инники күөҥҥэ турар бұл киндер кистеленерин билэн жахайдах кынан нэһилиэнньэбит бу орто сааһа уопсанан даҕаны дии олорор сааһа улаатарын курдук оттон биһиги болҕомто уура булахпыт. Иван Ивановичтан бу бу манна ыйыталлар эмиэ үлэ бэтэрээннэрэ диэҥҥэ туох көмө баар ити? Үлэ ветераннара пей республикабытыгар икки хайысхалаах. Республика үлэ ветераннара уонна Россия үлэ ветераннара. Кинилэр холоро эмиэ санаторийга сынньанар буоллахтарына, только Россия барбакка республика иһинэн сынньанар буоллахтарына, биһи эмиэ компенсациялыыбыт бюджеттан сынньалаҥнарын. Ол иһин итинник көмө бар республикаттан ветеран труда диэн буолар нууччалыы Ол иһин икки хайысханан бар: республика уонна Россия ветераннар. Сэрии огдооболоругар оттон хайдаҕый, туох көмө баарый? Сэрии огдооболорго ити маарын эппит ыйаах бар эмиэ Киирсэр да? Киирсэр. Сэрии огдооболоругар онон эмиэ материальный көмө сыл аайы 9 майга биһи эмиэ төлүүбүт бюджеппыттан. Аны туран маны республика олохтоохторо көрө олороннор оҕолоро, сиэннэрэ баар буолуохтаахтар. Оттон биһиэхэ туох омут көмө бу оҕолоругар диэн баар дуо диэн эмиэ ыйыталаһаллара бул. Оҕолоругар ата туох биһи көмөнү туохтарга ыытар булахпыт ветераннарга ветераннарга бээлэригэр тус адрестаах көмө буолла. Адрестаах көмө буолла. Бээлэригэр. Бээлэригэр. Иван Иванович биһэн сити биһэкэлэр житаабыккар махтанабыт, онда быйылгы бу өрөгөйдөөх улуу кыайыбыт хеттуан хеттаһын тэрээһинер таһымнаахтык аахалларыгар оттон биһиги пандемияны хэбээстээн бу үбүлүөйдээх 75 сылбытын көтүтэн кэспит курдук буоллахпыт. Онон то быйылгы тэрээһинер бэр таһымнаахтык аахтар диэн биһэринэбит, эйэхэ ситиһилээх күнү. Махтал. Махтанабыт. Билигин биһиги Билигин биккып кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр үтүө хассардан оттон бүгүн ыам ыйын 6 күнэ, бүгүн утах аан дойдутааҕы күнэбит уонна бүгүн норуоттар иккердалынааҕы день против диеты диэн ол эбэтэр эһиги Диетаны утарар күн. Аскытын биле көрүндө көрүнүн болар дьоннор баалар ди. Бу мана килебигин мин хебэппин бүгүн энжебэккэҕат бүгүн таа шүйдүк тото хана хыһыджыктааҕат. Оннук оттон хайда астан куттаммат холобур мин барбын. Ола каһытаабатара болду аһыыбын. Сөбүлүүбүн онто бу кэмҥэ чэйдиэлэр көрөөччү бит мен аһаа чүдүк биннегестик аһаан хассардан хаалакыт иҥэмтэлээх болон киһи таһассардан аһаа тото хана хаатаҕана күүс уох ылынан онуттан энергията бөҕөргөөн киниде бу күҥҥэ балааннаабытын бартан хайаан даҕаны ситиһэр. Оттон Саха телевидениетыгар дьэ төрүт ас туһатын туһунан сиһилии кэпсиир Күн күн дэлэһин биһиги биэрилээхпит көтүү эверстера бэлэмнээн таһаарар биирите бу манеме өрөбүлгө 12 час төрдөн 5 мүтаа көрөппүт. Дьэ ол курдук быһырыга Киһи доруобуйатыгар охсуулаах астар дьэ күннээҕи халыкпытыгар көстөллөр көрөөччүлэр сөбүлэһэр буолуохтааххытти. Чипсы боллун, араас ити газированный утахтар боллун, попкорн, оннооҕор минньигэс торт уонна саахар. Киһи тигэр хааныгар туох дьайыыны биэрэллэрин туһунан күндээлэ биэриигэ биологическай наука кандидата Евгения Ивановна Семенова сырдатыаҕа. Итиэннэ биэри устата стоматолог сүбэтэ. Айылҕа ыраас материалтан оҥоһуллубут иһит хомуос туһунан көрүөхпүт. Бу өрөбүлгэ 12 час 4-5 мүнүүтэҕэ. Олус наадалаах биэрии буолуо, онон көтүтээйэҕит. Оннук оттон дьэ төрүт аспыт туһатын астына көстөбүт. Сахарный диабет второго типа болаллар. Төһө сахара киһи күҥҥэ сиэхтээх? Тоҕус этеринен боллаанан 30 грамм. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Дьэ курдук күн дэлэ диэн аттаах биэриини эһиги көтүппэккэҕит көрөөрүҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт отите. Хассар да аһылык туһунан биһигэ пиполахпытына хорох дьон хассар да биһиэхэ олох ас кыайын киирбэт, кыайын аһаабаппыт, көннөрү хылаас ууһэн баран үлэбитигэр барабыт киллэрдим. Киһи хассар да хайаан да тиде учуонайдар даҕаны үөрдэн көрбүттэринэн киһи аһыахтаах эбит. Киһи хассар да аһаатаҕына дьэ Күүс сэниэ биирдэ киирэр. Сарсыардааҥы аһылыгы олох көтүппэт буолуҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этиэхпитин баҕарабыт. Сөп, онтон минньигэстик аһааҥ, билигин наһаа үчүгдүк итии үүттээх чэйдэрин иһэ-иһэ кимнээх эрэ дьохотонноруттан киирэн, эбэтэр кимнээх эрэ үлэлэригэр бараары, оҕолорун уһуйааҥҥа, оскуолаҕа илдьээри дьэ бэлэмнэнэ олорор буолуохтаахтар. Онон наһаа үчүгэйдик минньигэстик, иҥэмтиэлээхтик аһааҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ манна илдьит кэлэр, ол курдук күндү коллегабытын Ирина Михайлованы төрөөбүт күҥүнэн итиитистинник эҕэрдэлиибит, эйиэхэ уонна чугас дьоҥҥор доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабыт. Эҕэрдэнэ кытары пенсионнай фондаҕа бииргэ үлэлиир коллегаларын диэн ыыталлар. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт, салгыы оттон дьон-сэргэ эр дьон үксүтүөр маннык дорооболоһоллор диэбит да. Дорообо, туох онон, ээ, хуох, хаһан да ким даҕаны хонорун кэпсээн ыһа тоҕо кэпсээн киирэн барарын көрө иликпин уонна хим биир тоҕо эрэ наар ыйыталлар туох хонун диэн диэн. Онто биһи эһиэхэ хонуннаах олоробут республика сүрүн сонунун киһи хайаан даҕаны билэ-көрө сылдьыахтаах. Дойдубутугар, бу улуустарга, Саха сиригэр туох буоларын биһиги билиэхтээхпит. Саха сиригэр сонуннар. Сонуннар сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт биэриини мин Алексей Семенов иилээн саҕалаан ыытыам. Дорооболоруҥ. Уус Алдан улууһа баһаартан сэрэхтээх буолуу сезонугар бэлэм. Санатабын былырыын Уус Алдаҥҥа 25 ойуур баһаара бэлиэтэммитэ. Уопсайа 12 126 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сир уокка былдьаммыта. Онон сибээстээн быйыл Саха Республикатын правительствота, Ил Түмэн депутаттара күүстээх туруорсууларынан Уус Алданнааҕы лесоресурса тэрилтэтигэр саҥа Агромаш, КАМАЗ, Трал, АЦ, квадроцикл, онтон да атын баһаары утары охсуор техникалары аҕаллылар. Итиэннэ тэрилтэҕэ эбии 16 үлэ миэстэтэ көрүллэн, үлэһит ахсаана элбээбит. Рейдаларбытын эрдэ саҕалаатыбыт. Бу апрель ыйтан бу май ыйдарга уже саҕалаатыбыт. Оннотон өссө да баран рейдалар бара тураллар. Совместные рейды, совместно с ОМВД, МЧС, ГАУ Центр Якутлесресурс. Бэһэт хас састаап Биһи лесничество сүрбэ түөппүт, ол курдук именно государственный лесной инспектордар былаана уон үспүт. Россия үрдүнэн ааҕыллар клещ алтыан көрүҥүттэн ордук кутталлааҕа энцефалиттар буолаллар. Бу харамайдар киһини тырдахтарына бэйэ ыла сатыыр сэрэхтээх. Ол оннугар суһал профилактиканы оҥордохторуна эмсэҕэлээччи 72 чаас устата тыынын уһатыан сөп. Быыһааччылар этэллэринэн Россия орто курдааһыныгар баар клещтэр сүрүннээн саас күн күүскэ тыгар кэмигэр тахсаллар. Маасабай үөскэһэн ыам ыйын бүтүүтэ бэс ыйын саҕата элбииллэр. Ону сэргэ ойуур клещтэрэ иккиһин атырдьах уонна балаҕан ыйыгар эбиллэллэр. Бу этиллибит кэмнэргэ клещтэр ордук киһини ытыраллара бэлиэтэнэр. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа үлэ, эйэ маай бырааһынньыгар сэлэлээн хаамыыга республика профсоюзтарын федерациятын быһаарыытынан «За сильные профсоюзы» диэн номинацияҕа кыайыылаах аатын ылла. Сэлэлээн хаамыыга үчүгэй көстүүлээх холуонналары сыаналаатылар. Ол түмүгүнэн Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа генеральнай директорыгар Олег Марковка чороон уонна бастыҥ үлэ коллективигэр диэн вымпел туттардылар. Бэлиэтээн таха сэлэлээн хаамыыга биоһун телевидение уонна радио үлэһитэ кыттыыны ылбыта. Санатабын, күөх маай бырааһынньыга икки сыл тохтоон баран сөргүтүллэн, быйыл 45 тыһыынчаттан тахса куорат олохтооҕо эйэ үлэ бырааһынньыгын көрүстэ. Быйылгы парадка үлэ күөх маай эйэ парадыгар биһиги коллектив оттон күүскэ хомунаммыт, ахтыбычча икки сыл парадтаабатах буоламмыт, күүскэ тэринэн тахсаммыт, дьон сэргэ үчүгэй настроениялаах бу колоннанан ааһаммыт, оттон бу профсоюзтар наградаларын соһуччуламмыт олус үөрдүбүт. Кырдьык биһи компаниябытыгар биһиги профсоюзпут олус күүстээх. Наада буоллаҕына оттон бары бииргэ тэринэммит, ханнык баҕарар улахан тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттабыт. Онон мин санаабар бу бүгүҥҥү бу бастыҥ колонна диэн номинацияны оттон ылыахтаахпытын ыллыбыт буолаах. Тоҕо диэтэххинэ кырдьыкты биһиги профсоюзпут олус күүскэ тэринэн, олус үчүгэйдик дьону барытын көҕүлээн, хаһан даҕаны тахсыбатах элбэх ахсааннаах киһи колонна тахсан, үөрэ-көтө бу парад параакка хаамтыбыт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги көрдүбүт. Отун ити наһаа элбэх бириистэрдээх оонньуулар буолаллар дии. Ол бириистэрдээх оонньуулартан мин хаһан да эн төһө илиигэр бааттааххыны киһиннэ бааттаах буолуохтаах диэн этэллэр. Отоннук бааттаах киһи олох этэргерле кыайыны хотуну бээтиэр тарда турар дииллэр быһынаат мин олох билэ этэргерле олох беспроигрышный даҕаны хаһан да киһи үйтэрбэт оонньуутугар мен бука диэн хүүттэрэрим буолуо. Аны ылар киһин бир хадар кэлэ турар дииллэр. Ди олорон кимиэхэ эмит дьол эми тосхойуон сөп буллаҕа Ото дьол хараҕа уох, онон оттон хаһан баар кэлэн халан өп буллаҕач. Оннуге. Ото дьэ үһүс төгүлүн ытыллар өрөгөй сүүлээх оонньуу сотору кэминэн буолаары турар. Бу сырыыга дьэ туох бириистэр баалларый диэн оттон эһиги интириэһиргиир буолуохтааххыт уонна ханна тылыналларый, хаһан ханна буоларый, ону биһиги кэлэр сюжеттан билиэхпит. Үс сэттэ концертное агентство быйыл тэриллибитэ сэттис сыла. Бөрөгөйдөөх сылларын бэлиэтии ыам ыйын ахсыс күнүгэр Өрөгөй сүһүүлээх оонньуу үһүс төгүлүн саха дьонун күөх экран иннигэр түмүө. Бу сырыыга уопсай бириис полната 12 мөлүйүөн, сүрүн бириистэр 2012 сыллаах Toyota Wish уонна 2017 сыллаах Toyota Harrier итиэннэ канадскай БРП квадроцикл уонна 5 мөлүйүөнтэн тахса уу харчынан ону тэҥэ араас сыаналаах бириистэр оонньоноллор. Үс сэтэ концертное агентство бу өрөгөй күүлээх оонньуубут бу сырыга эмиэ дьоммутугар сэргэбитигэр улахан акцияны биллэрдибит. Ол курдук икки харысхаллахтарына үһүс харысхал босхо, түөрт харысхаллахтар икки харысхал босхо, аҕыс харысхаллахтарына түөрт харысхал босхо курдук барар. Онон дьоммутугар сэргэбитигэр куруук үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтииргэ мэлдьи бэлэммит. Тэрийээччилэр бэлэмнэр, онтон Дьокуускай куорат олохтооҕо Алексей баай-дуол харысхалын кэргэнигэр, табаарыһыгар уонна бэйэтигэр ылар. Саҥа Виш массыынаҕа хараҕа хатаммыт. Харчыта сүүйдэхпинэ тус наадабар барыам диэн кэпсиир. Ой, долгуйан о. Казахстанда ньаабытым даҕаны пока тугу хүлүкпүн. Тон бэриммэппин баҕардар сүүйүм. Биир сүйдэхпэ биир сылабын атлаабаппы. А так хаччы хүйдэхпинэ баҕас антон бэйбэр ылыбын. Эмиэ кимиэдэ юрбэпи. Дьиэ туттуомну хайыам ну тя бэйэм билэбин. Баай-дуол харысхал сыаната тыһыынча солкуобай, иккини ыллаххытына биири бэлэхтииллэр, түөрдү ыллаххына иккини, аҕыһы ыллахха түөрт бэлэх буолар. Маннык акцияны мүччү туппакка, дьол хараҕа суох диэн этиинэн сиэттэрэн устудьуон Айыллаана Барашкова Туймаада атыы-эргиэн кинигэр баар каассаҕа доҕорун кытта кэлбит. Саатар биир мөлүйүөн сүүйдэхпинэ дьиэ ыларга көмө буолуо этэ диэн кэпсиир. Бастаан дьиэ ыларга Дьиэ ылыхмаран биир мөлүйүөҥҥэ дьиэ кэтэр. Антон хотя бы первый взнос. Бастакы взноска, да, ипотека киирэн. Саха сирин киин куоратыгар Дьокуускайга икки бириистээх касса бар. Ол курдук Комсомол болуостатыгар тохтобула суох хүрбэ түөрт чаас үлэлиир. Онтон ТРК аты эргиэн киинигэр бу маҥнайгы этээскэ уу харчыннан бириис бу манна дьааһыкка турар 5 мөлүйүөн бу манна бар. Онтон 5 мөлүйүөнтэн тахса сумма уу харчынан сытар. Онтон бу оонньуу уратыта диэн урут буллаҕына 5 мөлүйүөнү биир киһи ылбыт эбит буоллаҕына, билигин бу маны сэттэ гына араардылар. Үс сыаналаах техника сэттэ харчынан бириис, ону таһынан мотоцикл, смартфон, муораҕа путевка, саа, карабиннар уонна да атын сыаналаах бириистэр. Өрөгөй сүүйүлээх оонньууга кыттарга баай дуол уйгу баяҥ саһыл тумса харысхалын атыылас уонна өрөгөйдүүр түгэҥҥин күүт. Ыам ыйын ахсыс күнүгэр өрөгөй сүүйүлээх оонньуу Саха телевидениетыгар киэһэ сэттэ чаастан. Джулс Иванов, Андрей Соколитов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Араадьыйа күнэ дьэ чугаһаата, ол курдук араадьыйа уонна сибээс күнэ ыам ыйын сэттис күнүгэр биһиги бэлиэтиэхпит. Маныаха бэҕэһээ дьэ улахан үөрүүлээх тэрээһин буолла. Манна то биһиги биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлээтилэр. Оннук ол курдук бу тэрээһиҥҥэ өрүү да буоларын курдук өр кэмнэргэ араадьыйа уонна сибээс эйгэтигэр үлэлээбит, билигин ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар дьону наҕараадалаатылар. Ол курдук уонна Николай Кондаков искибиэригэр аймахтарын, оҕолорун чиэстээтилэр. Оттон өрүү да буоларын курдук биһи компаниябыт бу Бүлүүгэ баар Николай Кондаков аатынан оскуоланы кытары шефтэһэр. Маныаха оттон бастыҥ үөрэхтээх үөрэнээччигэ уонна оттон биһиги компаниябыт стипендия туттарар. Оттон дьэ бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ дьэ биһиги коллегаларбыт үрдүкү наҕарааданы туттулар. Ол курдук Саха Республикатын телевидениетин уонна араадьыйатын туйгуна диэн бу бэйэлэрин үлэлэрин үрдүктүк сыаналыыр наҕарааданы тутан үөрдүлэр-көттүлэр. Кинилэр наҕараада туппуттарыттан мин эмиэ хадарын наһаа үөрдүм. Аха, долгуйан олорбут кимнээх ылбыттары диирэй буолахытына биһиги биир идэлээхтэрбитин эҕэрдэлиибит. Индира Сафронова, Афанасий Сивцев уонна Сардана Баланова бу саха телевидениетын уонна араадьыйатын туйгуна диэн дьэ улахан наҕарааданы ыланнар кинилэр үөрүүлэрэ муҥура суох. Бу оттон эҕэрдээлэргэ биһиги эмиэ ис сүрэхпититтэн кыттыһабыт. Онутун ити Михаил этин аһарбытын курдук дьэбэҕэһэ Николай Кондаков искибиэрэ биһиги Саха национальнай көдүрүһүнэр компаниябыт таһыгар дьолох хыста турар. Бу маннатан туох баар улахан тэрээһиннэрбит биһиэнэ дьэ барыта манна буолаллар. Оннотон Бүлүүттэн бээһэ тобу баһылык уонна истипиэндьийэни биһиги телевидениебыт, радиобыт олохтуур дьэ үчүгэй үөрэнээччи кыыс кэлэн бээһэ дьэ истипиэндьийэни ылан эмиэ олус диэн үөрдэм. Ити курдук сонуннаахпыт. Сеп онуттан дьэм Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх бырааһа, үлэ бэтэрээнэ Эдуард Иванович Петухов быйыл үлэлээбитэ биэһэн сыла буолар. Кини Саха сиригэр 1974 сыллаахха маҥнайгытын бас уҥуоҕун уонна мэйии ханаалын сууйар систиэмэтин киллэрбитэ. Ону таһынан кини 1943 сыллаах төрүөх буолан сэрии кэминээҕи оҕо кини туһунан сиһилии сюжеттан билиэххэ. Так, давайте я посмотрю вашего ребенка. Эдуард Иванович 1972 сыллаахха Саха Судаарсыбынай университетин быраас үөрэҕин салаатын бүтэрээт, өрөспүүбүлүкэтээҕи оҕо балыыһатыгар хирургия эйгэтигэр үлэҕэ ылыллыбыта. Үлэтигэр улахан эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар холку майгылаах быраас бастыҥ хирургтартан биирдэстэрэ буолбута. Я стал главным врачом станции переливания крови, республиканской станции переливания крови в городе Якутске. Там проработал я 4 года. Вот. После этого назначили главным врачом Ленской бассейновой больницы. Там я тоже 6 лет отработал. Ну, потом мне эта административная служба как-то не очень понравилась. Ну, и там, как сказать, я обратно пришел в детскую хирургию. Вот это мне подарили дети, которые у меня лечились. Ну, эта фотография, вот они меня так видели. Это одна девочка. Биллэн турар, бырааска оҕолуун уонна улахан киһилиин үлэлиир туспа уустуктардаах буолар. Эдуард Иванович хас биирдии оҕоҕо ураты сыһыан наадатын, оҕолуун намчы эйгэҕэ сылдьар ордугун бэлиэтиир. Так особого различия нет, но немножко со взрослыми легче работать в том плане, что это взрослые. Ну а с детьми это, в принципе, особый подход должен быть к детям. Во-первых, особенно дети такие маленькие. Бииргэ үлэлиир дьоно сырдыкка угуйар киһинэн ааҕаллар. Кини эдэр быраастарга өрүү сүбэ-ама буоларын биир идэлээхтэрэ бэлиэтииллэр. Еще бай коллега, постоянно Эдуард Иванович еще бай кэпсэтэбит, оннук маннык мероприятиялар кыттабыт, активный бай позициялаах, билигин барытын быһаарар, онно хастаах киһи буолан элбэх бай маннык совет берер көмө эдэр быраастарга. Эдэр быраастары кытта кэккэтигэр вот опыттаах хирургдар үлэлииллэр эмиэ олох үчүгэй, потому что кини опытынан консилиум оҥордохпутуна ыарыһахтар обсуждайдаатахпытына наһаа үчүгэй предложение киллэрээччи. Онно, конечно, бу тоҕус майга День Победы хаамай чиэстиир киһибит кини буолар. Бу курдук Эдуард Иванович Петухов олоҕун бүтүннүүтүн дьону эмтииргэ, сырдыкка угуйарга анаабыт киһи буолар. Сылын ахсын үлэтин идэлээх сойууһа Кыайыы күнүгэр сэрии кэмнээҕи оҕоҕо умнуллубат бэлэх оҥорон үөрдэллэр. Эдуард Иванович айылҕаттан айдарыылаах улахан быраас, көмүс илиилээх хирург буолан киниэхэ эмтэнэн атахтарыгар турбут дьон эмчит истиҥ сыһыанын өрүү умнубаттар, өйдүү-саныы сылдьаллар. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха сиригэр сэрии оҕолоругар анаммыт соҕотох оҕо уонна оҕус күүһүнэн диэн памятник Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгэр турар. Нэһилиэк олохтоохторо бу памятнигы сэрии ыарахан сылларын аһарбыт дьону ытыктаан, аатыран үөтүлэр сыаллаах туруорбуттара. Сиһилии Сардаана Худогизова кэпсиир. Сулҕаччы нэһилиэгин биир саамай киэн туттуутунан сэрии оҕолоругар анаммыт Оҕо уонна оҕус күүһүнэн диэн пааматынньык буолар. Бу пааматынньыгы Кыайыы 65 сылын көрсө сэрии оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара бэйэлэрин күүстэринэн оҥорбуттара. Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин олохтоохторо Кыайыы 65 сылын көрсө тыылга үлэлээбит сэрии сылын оҕолоругар анаан пааматынньык туруорбуттара. Пааматынньыкка мрамор билиитэҕэ сэрии ыар сут кураан сылларыгар тыылга үлэлээбит, ону тэҥэ саҥа төрөөбүт оҕолор ааттарын сылларынан наардаан барыта биэс түһүмэх харааран суруйбуттара. Бу памятнигы оҥоруу идеята бу Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, краевед Петр Михайлович Павлов уонна оччотооҕуга Саха Республикатын Ил Түмэнин депутатынан үлэлээбит Дмитрий Федосеевич Наумов идеятынан оҥоһуллубут памятник буолар. Оттон кинилэр идея биэрбиттэрин бу Сулҕаччы дьоно-сэргэтэ өйөөн, сэрии сылын оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара өйөөннөр бу государствоттан биир даҕаны көмө харчыта суох. Ол сэрии сылын оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ үс сүүстэн тахса киһи бэйэлэрэ хаччы мунньаннар, бу 1 800 000 суммалаах памятнигы туппуттара. Пааматынньык эскииһин биллэр скульптор Семен Прокопьев архитектордар бөлөхтөрүн кытта оҥорбута. Хас даҕаны эскизтэн талан билиҥҥи пааматынньыгы туруорбуттара. Соҕотох турар остуолбаттан элбэх баҕайы кыым ыһыллыбытын көрөҕүт. Бу сэрии сылын, тыыннаах хаалбыт сэрии сылын оҕото кэнники улаатан, үлэһит буолан, дьиэ-уот тэринэн бу Сулҕаччыга олорбутун бэлиэтэ, бу оҕолоро бу тураллар. Кинилэр эмиэ Сулҕаччыга дьиэ-уот туттан олорон бу нэһилиэги сайыннарбыттарын бэлиэтэ буолар. Аны бу пааматынньыкка киирбит сэрии оҕолорун ааттара сурукка тиһиллэн өйдөбүнньүк буоллуннар диэн санаалаах Сулҕаччы нэһилиэгин оскуолатын учууталлара Венера Васильевна Данилова, Раиса Иосифовна Стручкова биэс түһүмэхтэн турар кинигэ бэчээттэтэн таһаартарбыттара. Кинигэҕэ пааматынньыкка киирбит дьон аймахтарын, чугас дьонун, ону тэҥэ Сулҕаччы нэһилиэгин олохтоохторун ахтыылара хомуллан бэчээттэммиттэрэ. Манна буолан улахан көмөнү бу проекка үлэлээбит память экспедиция оҕолоро көмөлөспүттэрэ. Бу аттынааҕы сытар Соморсуннан, Мындаҕаайынан, Одьулуунан, Чурапчынан тахсаннар экспедицияҕа сылдьыбыттара. Памятникка киирбит дьоннор аймахтарыттан ахтыылары хомуйаннар уонна бу манна олорор дьоннортон ахтыыны хомуйаммыт биһиги бу кинигэҕэ наардааммыт киллэрбиппит. Сэрии оҕолорун сыаналаан, ытыктаан, кинилэр ааттарын үйэтитэр сыаллаах Сулҕаччы нэһилиэгин дьоно бэйэлэрин күүстэринэн туруорбут Оҕо уонна оҕус күүһүнэн пааматынньыкка биһиги сэрии сылын оҕолорун оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара туттубут диэн бэлиэ суруктаах. Сэрии ыар сылларын эттэринэн-хааннарынан билбит оҕолорго анаммыт өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн соҕотох пааматынньык сэрии оҕолорун үтүө ааттарын үйэтитэ туруоҕа. Сардана Худагизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Дьокуускай. Өрөгөйдөөх Кыайыы күнэ чугаһаата, онтон дьэ бу ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр дьон сэргэ дьэ 2 сылы быһа дьиэҕэ хаайтаран олорон баранар наһаа сүтүк сэлэлээн бука бары дьэ олус элбэх киһи таҕыста быйыл диэннэр оттон дьон бэлиэтээн да көрбүт буолуохтаах. Онтон маныаха бу өрөгөйдөөх Кыайыыбыт дьэ 77 сылыгар бары билэр буолуохтааххыт дьин өлбөт үйэлээх полк акция буолааччы. Бу акция бу ыам ыйын тохсус күнүгэр буолар ду буолбат ду дьэ хайдах быһыылаахтык барый бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Саха Республикатын Общественнай палата председателя Николай Бугаев бүгүн биһиэхэ сарсыардааҥҥы ыалдьыппыт. Үтүө сарсыарда кэлэн иһэр бырааһынньыгынан. Үтүө сарсыарданан, кэлэн бырааһынньыгынан. Оттон дьэ бу өлбөт үйэлээх полк диэн акция сыллата үгүс дьону түмэр этэ биллэн турар хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу сэрии алдьархайа аҕаллаҕа дии. Маны оттон дьэ бу кинилэр ааттарын үйэтитэргэ акция кытталар дьэ 2 сылы быһа дьиэбитигэр олордубут. Ханна да тутан хаампатыбыт. Дьонум быйыл тахсаары бэлэмнэнэ дьэ буолуохтаахтар, онно маныаха дьэ туох эмит уларыйыылар бааллар. Оннук оттон биһиги бу Саха сириттэн билэргэ курдук 63 тыһыынча киһи Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыта. Ол онно биһиги кинилэр албан ааттарын өйдүү саныы сылдьабыт уонна бу дьон кырдьык 2 сылы быһа тахсыбакка кэтэһэн кэтэһэннэр быйыл тахсаары сылдьабыт. Онтон этиэххэ наада бу акция бастакытынан историяны ылар буоллахпытына 1965 сыллаахха Новосибирскай куоракка бу ветераннар мэтириэттэрин тутаннар оскуола оҕолоро тахсыбыттар этэ. Ол кэнниттэн бу акция улаатан билигин кэлэн бу улахан улахан акция буолан 80-тан тахса государство барар. Онон була биһиэхэ Саха сиригэр эмиэ буолуоҕа бары улуустарга, Дьокуускай куоракка. Онна бу билигин биһиэхэ Почта России көмөлөһө сылдьар, холобур Почта России сайтыгар регистрацияланан баран киирдэххэ, бу ветеран мэтириэтин босхо бэчээттэн биэрэллэр. Уонна МФЦ-га бу Дьокуускайга Аммосова 18-ка эмиэ босхо бэчээттэн биэрэллэр бу транспараҥҥа хаарысканы. Өссө бидете ханна босхо бэчээттэн биэрэллэр? Почта России сайтыгар онно киирэҕин уонна бу хаарыскаҕын уктаххына индекскэ Ветеран хаарыскатын уган. Ветеран хаарыскатын уган биэрэҕин уонна ол ону кинилэр бу индекскин оҥордоххуна Почта России отделениетер кэллэххэ уже бэчээттэн бэлэмнээбит буолаллар. Хатан аһа үчүгэй. Уонна бу биһиэхэ МФЦ-быт көмөлөһө сылдьар, Дьокуускайга Аммосова уонаҕыска эмиэ бэчээттии сылдьаллар онно. Оттон уочараттаах харартан киһи бэчээттэтэр. Кыһаллыбыт киһи оҥотторор. Кыһаллыбыт киһи оҥотторор. Онно рекламнай бары фирмаларбытыгар бу брендбук, брендбуга барыта барбыта. Онон эмиэ онно дьоннор бэчээттэтэллэр. Онтон үксүлэрэ дьон кene били уруккулара бар. Урукку транспаранттарын тойдор үчү баты куура харастаан илдьэ сылдьаллар уонна ол транспаратордаах эмиэ тахсыахтаахтар. Дьокуускай куорат туһунан этэр буоллахха, биһиги бу 10 частан 11-ге дылы колонналарбытын бэлэмниибит. Бу быйыл ити билэҕэ курдук улахан элбэх хачча кэлэн биһи улуусаларбыт ремонтна тураллар. Онон буоллаҕына билигин бу Хабарова Чиряева колоннабыт төбөтө туруоҕа. Онтон бу Хабарованан бараммыт Ярославского Ярославского Хабарова перекрестокка дылы киирэн баран бу Ярославского киирэбит. Уонна оттон бу колоннабыт оччоҕуна Ярославскоготтан бу Хабарова Чиряева дылы турабыт. Тиийэ тардылар. Онтон хаамабыт. Бу хаамабыт оттон бит традиционный эмиэ бу киирэммит бу аркаҕа площадь Кыайыы болуоссатыгар арканан ааһан бараммыт Богатырева уулуссаҕа тураммыт Губин уулуссата тиийэн хаамыахтаах. Ону дьон билигин интириэһиргиир буолуохтаахтар. Холобур, Дьокуускай куоратылан көрүөххэ дии. Мин оннук оҥоттордум даҕаны киирэммин турунан кэбиһиэхпин сөптө. Хайдаҕа иннэ. Эбэтэр регистрация. Эбэтэр регистрация аһабын. Онто бу дьиҥнээх народнай программа буолар, народнай движение буолар. Онон буллаҕына билигин биһиги холор бу мунньахтарбытын эмиэ общественный организациялар кытта оҥордубут, аҕалар сүбэлэрин кытта, бу дьахтар движениетын кытта, ветераннар движениеларын кытта уонна бары бииргэ сүбэлэһэн оҥоро сылдьабыт. Оттон манна, конечно, биллэрин курдук куорат администрациялар көмөлөһөллөр. Олар это бу дьону турарарга, бэрээдэктииргэ ол өрүттэрин көмөлөһөллөр. Онон буллаҕына ким да туох да регистрация наата суох, манна бу мэтириэккин, транспаранкын ылан баран кэлэн бу ханнык баҕар колонна ханнык баҕар өттүгэр бу миэстэлээх эргэ кэлэн турунуоххун сөп. Онон биһи быраабылаларбыт биллэллэр, бу маннык политическая символика, корпоративная символика холобур тэрилтэлэринэн дуу, тугунан дуу биһиги квота деген оҥорбоппут. Ким баҕалаах ол киһи кэлэр. Онон манна этиэхпин баҕарабын бу Якутск вечерний хаһыатка махтаныахпын баҕарабын эрдэ кинилэр бу барытын оҥоро сылдьыбыттара. Елена Киселевалаах саҕалаабыттара үчүгэй батык бу кырдьык бэйэлэрэ традиция оҥороннор ол традицияны биһи барытын кэспэппит барытын тутуһа сылдьабыт холобур бессмертный полк иннигэр наар массыына ыталлар этэ былыргы бу электротехника былаахтаах ол онтугу эмиэ тута сылдьабыт аны туран бу ити улахан бастакы транспараны тутар эмиэ байыаннайдардаахтар этэ ол байыаннайдарбыт эмиэ бааллар ол уже дьоннорбут эмиэ кэлэн туруохтара онон бу уже биһиги Дьокуускайга бар традициялары холобур биһи тутан бу үйэлэргэ илдьэ сылдьабыт. Дьон хойутаан кэлбэтин курдук ыксаан дьэ бу буолар дете массыыналар бу хааммыт барыахтарын тигэр кэлэн дьэ ыһыллыы тоҕуллуу барар буллаайы. Оннук буолбатын курдук кинилэр хас чааска кэлэллэрэ ордугуй уонна ханнык уулсаа кэлэн хаҕалыыллар ордугуй. Мээнэ киирэн барар иһэр дьоҥҥо киирэн кэлбэттэрэ буолуо. Хайдаҕай Оттон самай табыгастаах кэлэр холор биһи көрөрбүтүнэн билигин бу Хабарова уонна Ярославского ол онно ортото буолар, аха бу колонна ортото буолар. Ол онно кэлэн кэллэхтэринэ биһи уже тураран берерге көмөлөһүөхпүт. Онтон бастакы колонна буолла Чиряева Хабарова турар буолуоҕа. Уонна ол бастакы колоннабыт биһи 10 частан уже туран кирин барабыт. Онтон хаамабыт 12 чааска биһи бу болосут кыйы болостар киириэхтээхпит. Онон боллаҕына 11 төрдөн бескен уже хаамыы буолуоҕа. Онон онтон 11-тен кэлэн турдахха мен санаабар табыгастаах. Николай, бу быйылгы ити акцияны тэрийиигэ уопсайынан туох уларыйыылар баалар бу дойду үрдүнэн ылан көрөр буоллахха? Дойду ылан үрдүнэн көрөр буоллахха, бу Украина туһунан этиэххэ наада. Украинаҕа билэргэ курдук советскай символика, бу Георгиевская ленточка, бу ветераннэргэ парад барыта бобуллан турбута. Ону билигин ити Донецкая Народная Республика территориятын бу украинский режим уже туораан биэрдэ. Ол босхоломмут территориялар баалдар. Бу де босхоломмут территорияларга Дьон туруорсан, дьон бэйэтэ үөрэн бу маннык оҥорботохтор ырааттаҕа 2014 сылтан барыта бобуллан турар этэ. Билигин де бу ветераннарын ханааннар памятниктарын чөлүгэр түһэрэ сылдьаллар уонна бу освобожденный территорияларга холобур ити Волновахаҕа дьон кыайыы парадын оҥороору уонна бу эмиэ маннык движениенэн тахсааралар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Эн онно баран кэллиҥ? Биһиги бу кинилин рактор бара сылдьыбыппыт. Бу Донецкая Народная Республика сылдьыбыппыт. Айсен Сергеевич делегация оҥорон кини соругунан баран оттон гуманитарнай көмө оҥорбуппут, илдьибиппит. Уонна оттон дьону кытта билсэн, көрсүтэн бу бииргэ үлэлээри уонна оттон бу биһиги антах дьар уолаттарбытын эмиэ өйөөрү маннык үлэ ыытаары ону билсе көрсө бара кэлбиппит. Николай Бигнасты биһэкэрэн ичтаабыккар эйиэхэ махтанабыт, онуттан бу өлбөт үйэлээх полк аахсыйабыт эмиэ үгэс быһыытынан өрүү да буоларын курдук үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар биһиги баҕарабыт эйиэхэ ситиилээх күнү. Күнү көрөөччүбүт туту биһиэхэ да булалдьыппыт тэппитин курдук эһиги бэтэрээҥи хааскытын өскөтүн эбэчээттэтилик буоллахытына мои документы диэн офиска тиийэхитин хөп эбэтэр Почта Россия эһиэхэ көмөлөһүөҕэ. Оннугутта билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт өссө да интэриэһинэй кэпсэтиилэр, сюжеттар бааллар, онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Күннээх сылаас сааскы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытын уһугуннарабыт үтүө сарсыарданан бүгүн бука барыгытыгар Олус үчүгэй, ситиһиилээх, дьоллоох үтүө күн буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдибит. Үтүө хассыарданнан хассыарда эрдэттэн саха телевизоры бииргэ буолар көрөөччүбүт эһиэхэ ис сүрэхтэн махтанабыт уонна күн устата күн аайы биһигинниин бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Оннук. Сеп отон дьэ халлааммыт туруга хайдах буоларый бүгүн тыалырар дуу, ардыыр дуу, тымныйар дуу, сылыйар дуу, ону билээри билигин биһиги халлаан туругар киириэхпит, ону эһиэхэ Михаил Нахачдык билиһиннэриэх. Ол курдук Саха сиринээҕи күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 3-5 градуска тиийэ сылыйыаҕа, илин эҥэр 3-5, соҕуруу улуустарга 1-2 градус сылаас, Бүлүү күнүнэн күнүһүн 2-8 градус сылаас, Өлүөнэ тардыытынан 0-3 градус сылаас, арҕаа улуустарга 8-9 градус сылаас, Халаман Дигир улуустарыгар бүгүн күнүс 1 градус тымныы, 4 градус сылаас, Дьааҥыга 2 градус тымныы 0 уонна хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 1 градус тымныы, 3 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 1 градус сылаас, салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс хоту куораппытыгар хотугулар хаттан сөкүндэҕэ 5-10 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата киин куоракка 7-9 градус сылаас. Сотору кэминэн биһиги тускул билгэтин билиэхпит, онуоха манна илдьит ыыталлар эбит сеп. Үөһээ Бүлүүгэ бүгү хассыарда хаар бөҕөтө түспүт диэн быракаан өндүүкэтэ сонунун үллэстэр. Кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн олус диэн үөрэн-көтөн туран чугас дьонун эҕэрдэлииллэр эбит уонна наһаа үчүгэй сахалыы дьүһүннээх таҥас кэтэҕит, миэхэ сотору сахалыы былаачыйа наада буолла, кыыһым выпускнойугар, ийэлэр хуордарыгар эһиги сотору-сотору наһаа үчүгэйдик таннаҥҥыт бу былаачыйалар таҥастары кэтэҕит, хантан уларсыахха сөбө эбитэ буоллар этэргит буолуор диэн манна эмиэ илдьит кэлбит. Оттон маныаха билигин сахалыы таҥаһы олох эрдэттэн ити ыһыах иннигэр били кыыс кэтэһэр ыһыаҕы саҥа халадаай кэтээри, саҥа былаачыйа кэтээри диэн отон мээнэҕэ эппэттэр дии. Онуоха эһиги билигин үйэбит хайдан киһи улассыан дөһөп, эбэтэр биири тиктэрэн бараҥҥыт оттон кэтиэххитин сөп буоллаа диэбит да. Оннук оттон биһиги бу хантан туластыбыт таҥаспыт бэйэлээх бэйэбит таҥаспыт, оттон олор оттон хахылыы таҥаһыттан уларсар билиэтэргэр таҥаһа уларсар салоннар билигин Дьокуускай куоракка элбээтилэр. Онон эһиги бэйэҕитигэр тус бэйэҕит таҥастаах буоларгыт өссө үчүгэй буолуо этэ. Оннук. Сеп уонута билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойобут. Саха сир информационный биэрүүлэтин саҕалыыр биэрин Алексей Семенов ыытабын үтүө хасырданнан. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии Улуу Кыайыынан түмүктэммитэ быйыл 77 сыла буолар. Саха сириттэн ол кырыктаах кыргыыга 62 тыһыынча хоһуун дьон саа-саадах туттуон тутан киирсибиттэрэ. Онтон тыылга дьахталлар, кырдьаҕастар, оҕолор өстөөх күүһүн өһүлэр туһугар күннэри-түүннэри үлэлээбиттэрэ. Фромга аһы үөлі таңаһы сабы ыыталлара. Билигин республикаҕа 28 уоттаах сэрии кыттыылааҕа олорор. 2,5 тыһыынча тыыл ветерана баар. Маныаха тыыл ветераннара быйыл Кыайыы күнүн көрсө 5 тыһыынча суумалаах биир бириэмэлээх төлөбүрү тутуохтара. Туһааннаах харчынан көмө республика хааһынатыттан ананар. Маны таһынан атын кэккэ чэпчэтии көрүллэр. Туспа укааһынан 5 тыһыынча көмө. Урукку сылларга маннык көмө суох этэ. Быйыл буолла тыыл ветераннара 5 тыһыынча көмөнү ылаллар. Уонна дьиэлэрин ремоннуур буоллахтарына, биһиги республикабытыгар көмө бар. Ол дьиэ ремонугар хоту улуустарга 5 тыһыынча, киин уонна арҕаа улуустарга 32 тыһыынча солкуобайдаах көмө бар. Эти дьиэлэрин ремоннууларыгар. Тыыл ветерана санаторнай курортный эмтэнии барыан баҕарар буоллаҕына, республика бюджеттан 100% компенсация төлөнөр. Ол аата кини баран баран, кэлэн путевкатын биэрдэ, биһи республикабыт бюджетыттан 100% киниэхэ расходун компенсируйдуур. Үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы клиническай балыыһаҕа киһи хааныгар төһө саахар баарын бэрэбиэркэлиир 100 аппараты үлэ бэтэрээннэригэр, аҕам саастаахтарга түҥэттилэр. Саҥа тэрил Россияҕа оҥоһуллубут, хайдах туттар туһунан ыйар-кэрдэр суруга эбии сахалыы тылбаастаммыт. Даҕатан эттэххэ, тустаах балыыһаҕа уопсайа 800-тэн тахса сахарный диабеттаах киһи учуокка турар, мантан 30 бырыһыана күн ахсын хаанын саахарын бэрэбиэркэлэниэхтээх. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, санкциянан сибээстээн омук сиригэр оҥоһуллубут аппараттары олохтоох тэриллэринэн солбуйуохтара. Ол чэрчитинэн республикаҕа номнуо 3000 саахары бэрэбиэркэлиир тэрили аҕалбыттар. Салгыы бу хайысхаҕа үлэ тэтимириэ. Мин маны үөрдүм, бу сахалар ото биһи биһитен жоммут кинилэр көмөлөһөннөр ото бу сахалыы суруктаах, сахалыы туохтаах дьиҥнээх бэйэбит дьон кыттыһан оҥорбуттарыгар киһи үөрэр, киһи санаата көнөр. Уонна тугу быраастар биһиэхэ куруук көмөлөрө элбэх, куруук хонтуруолга дьабыт, ону бэйэҕиттэн тутулуктаах. Холоро кыһаллаах буоллаххына ол хайдах хонтуруоллуохтар. Балыыһа кэлбэт бар буоллах. Саха сирин олохтоохторо Кыайыыны уһансыбыт аҕаларын, эһээлэрин, аймахтарын туһунан Победа НВК сайтка кэпсиэхтэрин сөп. Онно анкета толороллоро ирдэниэҕэ. Бу бырайыагы өссө НВК Саха компания Кыайыы 75 сылыгар анаан 2020 сылга саҕалаабыта. Баҕалаахтар сайтка киирэн хаартыска, видео угаллар уонна фронт саҕанааҕы суруктары сыыппараҕа көһөрөн баран сыһыарыахтарын сөп. Бу иннинэ хайаан даҕаны анкета толоруллубут буолуохтаах. Тоҕо диэтэр Победа НВК сайт туох баар иһитиннэриилэри тута харайан иһэр. Бу чааска сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Михаил, эн халлаантан төһө тутулуктанаҕыный? Били халлаан тымныйар, һылыйар, эбэтэр былыттаах эҥин буолааччы. А, тон оннук сааһырар иликпин, ол халлаанта тутулуктанар, эрээри били сүһүөх иин сүһүөхтэрин тухары чиппит дьоннор игинтинигите былыт кэлээр гыннаа, хаар түһэр гыннаа бартын билэ сылдьар булааччылар дьэ. Оччо мин хаарбыппын буолуо да. Былыттаах эҥин күн буоллаҕына хайдах маннык төбөм ыарытыйыах эҥин курдук буолааччы уонна ээ дьэ тыаллаах эбэтэр туохтаах күн буолан эрэр быһыылаах дьэ бэйэм кыратык билгэһитим буолан ылыах. Ты наһаа үчүгэй билгэһит эбиккин батыла били этэргэрде дьиэҕэр олордон барытын билгэлиэххэ, оттон күндү көрөөччүбүт, өскөтүн эһиэхэ бу маннык гиэ курдук кистэлэҥ талааҥҥыт суох буоллаҕына, эһиэхэ тус кул билгэтин билиһиннэрэбит. Үтүө сарсыарданан, телевизоры көрөөччүлэр. Ыам ыйа, салама ыйа, Айыыһыт түһэр кэмэ. Сахалар айылҕаҕа сүгүрүйэн араас туому толороллор. Ыам ыйа, саас саамай муҥутуур кэмэ. Сайын саҕаланар, Иэйэхсит хотун түһэр, кини сылаас тыына буорга, ууга, салгыҥҥа иҥэр. Киһини амарах, эйэҕэс оҥорор, бары куһаҕантан арчылыыр. Иэйэхсит дьахтар таҥарата. Кини аһаҕас, эйэҕэс, амарах майгылаах. Иэйэхсит кэллэҕинэ от-мас көҕөрөр, ас-үөл дэлэйэр. Бу кэмҥэ сир-сир аайы оҕо аймах, улахан дьон, кырдьаҕастар мустан самаан сайыны көрсөр үтүө үгэһи салҕаан сири-дойдуну аһаталлар, үөһээ айыылартан алгыс түһэрэн көрдөһөллөр. Буолумна даҕаны. Урааннаах уһун кыһыммыт бүтэн, сир-дойду үллүктүү сыппыт хаар баран, саха бастакы сибэккитэ барахсан ньургуһун тыллан, сир-дойду ситэн ахайан турар. Үтүө кэмэ үүннэ. Билигин муус устар 7 күнүттэн ыам ыйын 12 күннэригэр хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Ол курдук, дьэ киин улуустарга билигин даҕаны түүҥҥэ өттүгэр тымныйар. Ол курдук киин улуустарга бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ өттүгэр 3-1 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 9-13 градуска тиийэ сылыйар. Уонна сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүһүн 9-10 градус сылаас буолар уонна бу бэниэни күн ардахтаах буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга билигин эмиэ арыый даҕаны сылыйан эрэр. Ол курдук түүҥҥэ өттүгэр субуотаҕар өлгө 2-3 градус сылаас, күнүһүн 13-8 градус сылаас буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-10 градус сылаас буолар, бэдиэнньик күн кыратык хаардыыр. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ билигин дьэ бу субуота өлгө түүҥҥэ өттүгэр 1-3 градус сылаас буолар, Күнүһүн 14-12 градус сылаас буолар, оттон сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-0 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-10 градус сылаас буолар. Аны Өймөкөөҥҥө билигин даҕаны түүҥҥэ өттүгэр тымныы, манна түүҥҥэ өттүгэр субуотаҕар өлгө 9-10 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 6-7 градус сылаас буолар, онтон кэлэр сэрдэҕи чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга Дьааҥы улуустарга билигин эмиэ түүҥҥэ өттүгэр тымныы, ол курдук бу субуота өлгө түүҥҥэ өттүгэр 0-2 градус тымныы, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сирдэҕи чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 8 градус уонна 2 градус тымныы буолар, күнүһүн 7-4 градус сылаас буолар уонна оптуорунньук күн хаардыыр. Аны Халыма Нигер улуустарыгар манна түүҥҥү өттүгэр күнүскү өттүгэр сылаас, субуота өрөбүл күн түүнүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 12-13 градус сылаас, оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүһүн 19 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу оптуорунньук күн дьэ манна хаардаах ардах сигирээн түһэр. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин республика саамай тымныыбыт эмиэ бу буолар. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 5-13 градус тымныы, күнүһүн 5-8 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 2-3 градус тымныы, күнүһүн 4-2 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна бу бэлиэни күн хаардыыр. Яна халааммытыгар буолар билигин күммүтүгэр эмиэ улахан эстиилэр буола тураллар. Ол курдук холобура дьэ бу субуота өрөбүл күн саамай улахан эстиилэр манна түөрт баалга тиийэр эстиилэр буолаллар. Онтон понедельник күн арыый да үс баалла, онтон аты күннэргэ үчүгэй күннэр буолаллар. Дьонон субуота өрөбүлгэ манна утахтары, үчүгэй утахтары морсу иһэн уонна салгыҥҥа сылдьан дьаарбайыахха наада, салгын сиэххэ наада. Уонна бу кэмнэргэ саамай тула диэн киһи куһаҕан дьаллыктартан, табахтан, арыгыттан аккаастаныахха наада. Уонна барыта үчүгэй сибиэһэй алыктан аһатахха бу кэмнэри киһи этэҥҥэ туоруоҕа. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, күн ийиэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук тускулбут билгэтин биһиги иһиттибит, онтон биһиэхэ WhatsApp-ка иһитиннэриилэр кэлэллэр. Ол курдук Үөһээ Бүлүү Өргүөт нэһилиэгэр олорор эдьиийбитин Христинаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бу олоххо саамай күндү доруобуйа доруобуйаны баҕарабыт, санаабытын хатаннын, толкуйдаабытын туоллун, баҕарбытын баар буоллун диэн алҕыыбыт диэн Быракаантан, Өргүөттэн, Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Дьокуускайтан бу курдук эйиин чугас дьонун эҕэрдэлииллэр. Ити курдук отто биһиэхэ эҕэрдэлэр кэлэ тураллар. Билигин биһиги сотору кэминэн күндү көрөөччүлэрбит гороскопка киириэхпит уонна дьэ хоту сир энергетиката уонна кадр боппуруоһа дьонно хайдаҕый ону биһиги сотору кэминэн билсиэхпит уонна Остуоруйа кырдала диэн балет туһунан бүгүн астыда биһиги эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон кэпсэтиигэ эһиги эмиэ кыттыаххытын сөп. WhatsApp нөмүрбүтүгэр бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытаарыҥ. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт. Ол кэмҥэ олох диэн ыраатымаҥ, биһигинниин бииргэ булун диэн эһигини Уонна дьэ ханнык хаҥа кинигэлэр таххалларый ону биһигини билиэхпит. Өссө төгүл үтүө хассыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр хассыардааҥы саҥа күн биэрни көрө олороҕут. Оннук. Биһини кытары өрүү күн ахсын бииргэ буоларгытыгар биһи көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Бүгүн бээтинсэ, ол батар бүгүн киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ Георгий Белоусовы кытары өркөн өй биэриини бүгүн кытта көрөөрүҥ диэн эһигини эмиэ бука баргытын ыҥырабыт. Тэҥҥэ олороҥҥут эрэ таайсыаххытын, бэйэҕит өйгүтүн эмиэ дьэ хоонон көрүөххүтүн. Тургутан көрүөххүтүн. Оттон дьэ мэйиигитин эччийиэххитин диэнэ биллэн турар, эппитин-сиимитин эмиэ чэбдигирдиэххэ. Ити сырданан дьарыктарбытын халҕаан иһэбит, миин кытары уһуктун, хамсанан. Дьэ, атахпытын кэҥник арыйабыт бурдук, уонна эргиэбит. Билигин бу упражнениелар атахпытыгар буолуохтара. Аныгынабыт бурдук сиспин көннөрдүм уонна бурдук аргыайдык диэбин. Уманан тоҕуһун градус, бу атаҕым көнө, сиим көнө, тобукпутугар өйөнүөхпүтүн сөп, бурдугун аргыайдык диэбит. Уонна олоро диэбит кыратык. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Онтон биир өттүгэр. Оннук дьэрийдибит. Бу атахпын көннөрдүм. Бу атахпын тоҕуон градус сиспин көннөрдүм. Эмиэ тобукпар өйөнүөхпүн сөп. Онно олоро диэбин. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон дитини хасырыайы тух хамсанабын аргыайдык. Ровын биирдик. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон иккис хамсаныбыт. Маннык турабыт, эмиэ атахпыт киэҥник турабыт. Быар ыаллаана тааспын эрийбэккэ аргыайдык хаҥас өттүөттүбүт. Тобукпар өйүннүм, испин көннөрдүм. Уонна тааспын аргыайды алларабаттыыбын. Бурдук өйүнэн аргыайдык түһэбин. Эми олоро түһэбин. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр эмиэнни гынабын. Бу тобукпар өйүннүм. Уонна биир өттү түстүм аргыайдык. Биир, икки, үс, төрт. Онтон хэр айанын гынабын. Әрі барабын биир, түстүм. Икки, үс, төрт. Эп, аргыайдыгылабыт, аны билин бу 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 жакам саныыбын. Илиилээх оҥоробун. Уҥа илиибин будду биэрдим, хаҥас илиибин будду биэрдим, уонна аргыайдык будду түһэр. Биир диэн түстүм. Онтон хаҥас илиибин биэрдим, бу диэки уҥа илиибэр диэки тастым. Икки бурдук түстүм. Төттөрү таары барабын. Үс. Түөрт. Биэс. Алта. Вот. Бу хамсаныылары наар оҥостоһо диэн дьиэҕитигэр чөл олоҕу тутуһун. Хой бэлэлээхтэргэ таһаарыылаах күн тус олоххор табыллыы эбэтэр улахан күрэхтэһиигэ кыайыы баар буолуон сөп итиэннэ бу күн көһөргө табыгаһа суох диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлэлээхтэргэ эмискэ уустук түгэҥҥэ түбэһиэххин сөп, ол эрээри наһаа санааҕын түһэримэ, барыта оннугар түһүө. Үөрэнэргэ итиэннэ саҥа билииларга бэртээхэй күн. Игирэлэр, бу күн араас эйгэлээх дьонтон сүбэ ылартан туттун, чугас доҕоргор олус күүскэ эрэммэтиҥ ордук, хас да үлэни тэҥҥэ сырсыма. Араак бэлиэлээхтэр үлэҥ улахан болҕомтону үрдиир, онон туох баар сатабылгын, уопуккун түмэҥҥин сатыыр дьыалаҕар хорсуннук ылыс. Былааҥҥын уларытартан куттаныма диэн сулустар этэллэр итиэннэ үлэ үөһүгэр таптал эйигин аралдьытыан сөп. Хахай бэлиэлээхтэр тус кыаҕы көрдөрөргө олус табыгастаах күн, бу күнү доҕотторгун кытта атаар диэн сулустар сүбэлииллэр. Сөбүлүүр киһигин кытта уопсай тылы чэпчэкитик булуоҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр туохха барытыгар көхтөөх буол, ыарахан боппуруостары быһаарарга күһэллиэҥ, туохха да аралдьыйбакка үлэлээтэххинэ барытын кыайыаҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр билбэт киһин кытта иирсээн баар буолуон сөп, өскөтүнэн ис кыахтаах буоллаххына бу түгэнтэн барыыстаах тахсыаҥ. Киэһэтин чугас дьонуҥ туһунан үтүө сонуну истиэҥ. Скорпион бэлиэлээхтэр тус олоххун тупсарарга санаммыт буоллаххына, кэккэ уустуктары көрсүөххүн сөп. Ол эрээри бу барыта эн кыайар суолуҥ. Соһуччу көрсүһүүлэр бу күн табыллыахтара. Охчут бэлиэлээхтэр бэлиэлээхтэргэ бу күн сэрэхтээх буол диэн сулустар этэллэр. Үп-харчы балаһыанньата ыарыан сөп, барытын бэйэҥ быһаарарга талас. Дьиэ кэргэҥҥин кытта истиҥ киэһэни атаараргын умнума. Чубуку бэлиэлээхтэр туора киһи өйөбүлүгэр эрэнимэ, ыраах айанныыртан туттунарыҥ ордук, дьиэҕэ-уокка кэккэ уларыйыылар баар буолуохтарын сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр туһата суохха бириэмэҕин ыыппат курдук хас хардыыгын барытын эрдэттэн суоттаа уонна былааннаа, кыра кыһалҕалары быһаарарга наһаа ыгылыйыма. Балыктар, докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол диэн сулустар эйэхэтэллэр. Күн устата үгүс ыарахаттар баар буолуохтара эрээри, дьаныардаах буоллаххына барытын ситиһиэҥ. Бэйэҥ кыаххар эрэллээх буол. Этэн аһарбыппыт курдук дьэ хоту сир энергетикэтэ уонна кадр боппуруоһа хайдаҕай? Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр Сахаэнерго бу сүрүн инженерин солбуйааччы Николай Копырин уонна персоналы кытта үлэлиир салаа исписэлииһэ Юлия Данилова. Бүгүн хассардааҥа биһиги ыалдьыттарбыт үтүө хассарданан. Үтүө хассарданан. Үтүө хассарданан. Дьэттон билэрин курдук оттон бу Сахаэнерго компания бу кадрдарынан хааччыллыыга уонна эрдэттэн кадрдары бэйэтигэр ылыыга улахан болҕомтону уурар. Маныаха эһиги Arctic Energy диэн боһоторутаата акция тэрийэн ыыттыгыт. Үөрэх тэрилтэлэригэр бу туһунан көрдү билиһиннэриҥэр туох халлааҕытылар икини? Сахаэнерго бу бастакытын бу ыһылга Arctic Energy диэн акция ыытта. Акциябыт сүрүн сыала студеннары, курсаннары үөрэхтэрин бүтэрбиттэрин кэннэ үлэҕэ ыҥырааһын. Ол сыалбытын ситиһээри биһи бэйэбит тэрилтэбит туһунан презентация көрдөрбүппүт, кэпсээбиппит. Сахаэнерго хоту Арктика оройуоннарыгар үлэлиир, ол иһин эдэр специалистарга олох наадыйар. Онно ол акциябыт быыһыгар биһи эдэр специалистары специалистарбыт бэйэлэрин тустарынан хайдах үлэлэрин саҕалаабыттарын, хайдах үлэлии сылдьалларын кэпсээбиттэрэ. Уонна хоту оройуоннартан бэйэбит интервью ылан видеоролик эдэр специалистар кинилэрин көрдөрбүппүт. Сэбдьөттө бу ханнык үөрэх тэрилтэлэригэр эһиги чуолаан сырыттыгыт уонна төһө элбэх устудьуон дьэ бу тэрээһиҥҥэ кытынна? Бу тэрээһиммитигэр биһи энергетическэй специальностары бэлэмниир үөрэх тэрилтэлэригэр сырыттыбыт. Ол Институт водного транспорта, Северо-Восточный федеральный университет физико-технической института, Якутский коммунально-строительный техникум уонна Арктический агротехнологический университет. Баха холаан таха сүүстэн таха устудьон кытыннылар, олус көхтөөхтүк кытыннылар диэхпин баарым. Чуолаан Северо-Восточный федеральный университет институт студеннара. Оттон бу хоту сиргэ уопсанан тон ханнык улууска ордук энергетик тиийбэти, онон уопсанан тон эһитерил ханнык хайысхалаах үлэһиттэр наадалар бастакы уочарат. Чуолаан биһиги хоту улуустарбытыттан Булун оройуонугар специалисттар наадалар, Усьяна оройуонугар, тоҕо диэтэххэ Булун оройуонугар иллэрээ сыл хүббэ сылга хаҥа ветродизельный комплекс киллэрбиппит. Эбии объект буолбута, икки дизельная станция үрдүнэн, ол иһин онно эбии специалисттар наадалар. Оттон Усуйааннаҕа депутатскайга биир улахан сүрүн филиал буолар. Онно ол депутатскай бөһүөлэгэр теплоэлектроцентраль бар, уонна дизельная станция, канализационно-водоочистной сооружениялар бааллар, ол иһин онно элбэх кадр наада. Оттон бу кистэл буолбатах буоллаҕына, эһэ компанияҕа төһүн биир хайа баҕар эдэр специалист үлэҕэ кэлэригэр өттөн хамнаһын тэриэһэ киирди. Орто хамнас эһиэхэ төһөн? Уонна ханнык программалар билигин дьэ эдэр ыччакка бааллары билигин биһини төрөппүттэр даҕаны эдэр ыччат даҕаны көрө олорор буолуохтаах уонна хатын наһаа үчүгэйбит хоту улууска баран биһиги бу эйгэҕэ баран үлэлиэхпитин сөбөбүт дии санааннахтарына хайдаҕай туох программа баарый уонна хамнас боппуруоһуттан интэриэһиргэтэр ааһа Аты бу хоту улууска барар эдэр специалисттарга биһи айан суолун бастатан туран төлүүбүт. Дьиэ кэргэннээх буолла дьиэ кэргэнигэр эмиэ. Ону таһынан дьиэ булан биэрэбит, дьиэ куортамын уйунабыт уонна подъемный төлөнөр, адаптационная надбавка диэн төлөнөр. Холобура, ол ата эдэр специалист бастакы ыйыттан уже толору хамнас ылар. Ону таһынан наставничество диэн бар. Онон олох куттаныман хоту улууска бу бардахытына эһиэхэ олохсуйаргытыгар үлэҕэ киирэргитигэр бары өттүттэн көмө баар буолар. Хайда билсэбитий диэн билигин манна ыксаабыт буолуохтаахтар. Хата наһаа үчүгэйбит. Олох көһөөрү Олох көһөөрү олох бэлэмнэннилэр буолуохтаах. Аха, ну хайдах билсэннэр кинилэр бараллар уонна хайаан да үөрэх наада да инне хайдаҕай? Үөрэх наада. Именно энергетическай специальностар наадалар. Орто хамнаспыт эппэтим дии. Эдэр специалист орто хамнаһа хоту улуустарга биэһэн алтуон тыһыынчаттан саҕаланар. Онтон разряд категория ылан истэҕин аайы үрдээн иһэр. Стааһа элбээн истэҕинэ үрдээн иһэр. Билсэр телефоннаргыт түрдэн 9 35 түрдэн түрдэн 9 36 5. Онон сайтка киирэн эми бистиэхтэр. Да, Сахаэнерго сайтыгар эми киирэн. Билигин улуустарга нэһилиэктэргэ тэллэр дьэ эдэр ыччаттар олох биһигиттэн көһөн бараллар, олох киин хиргэ тардыһаллар, Дьокуускай куоракка буоллун бу чугас куораттан кэлэ бара сылдьар. Оттон хоту хиргэ олорорго билигин оттон усулуобуйа хайдаҕый? Хоту райоҥҥа биһиэхэҕэ эдэр ыччат үлэлээбэт диэн буолбатах. Бэйэбитигэр Сахаэнерго иһигэр 752 эдэр ыччат үлэлиир. Условия, условия бар. Бэйэм хоту районтан саҕалаабытым. Үлэбин Усьяна районуттан. Аан бастаан саҕалыырга. Аан бастаан саҕалыырбар. Хайдах эбитий дьэ, эн олорбот бэйэҥ ананан онно бардааҥ дии. Хоох ананан буотах, анабылым хоҕа. Бэйэҥ көннөрү. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран, алта ый Дьокуускайга үлэ көрдүү сатаабытым. Опыты тэрилтэлэр көрдүүр этилэр. Ону мин эдэр ыччат буоламмын опыта суох этим. Саханыргаҕа вакансия көрдөөбүппэр Депутатскайга как раз начальник смены ТЭЦ поселка Депутатскай вакансията баара. Онно киирэммин бу Юлия Владимировна бүтүн курдук туох баар подъемнай төлөнөн, үчүгэй байтык аренда квартира биэрбиттэрэ. Дьоттон Николай Юлия Бүүнэсти биһэкэн ачтаабыкар махтанабыт. Бу курдук оттон Сахаэнергоҕа эһиги көрөөччүбүт эмиэ ыччаттар үлэҕэ кэлиэххитин сөп. Билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Дорооболорун күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Манатан дьон-сэргэ бэйэ-бэйэҕэ болҕомтолорун ууралларын наһаа үчүгэй бу биир илдьит кэлбитсэр. Бэҕэһээ медцентр таһыгар оройуонугар охтон эрдэхпинэ Альбина диэн далбар хотун быыһаата, көмөлөстө, скорайы ыҥыран баҕаран баҕарабын киниэхэ эмиэ көмөлөспүт дьоҥҥо уонна Альбинаҕа дьолу доруобуйаны улахан махтал кытта Валентина диэн. Ити курдук оттон дьон бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөрө бу олус хайҕабыллаах суол буолар. Күндү көрөөччүбүт оттон биһиги дьэ ханаабытыгар таххар биэрилэр иһэххэ өссө баҕарабыт ол курдук бу өрөбүлгэ 12 час 45 мүнүүтэҕэ төрүт ас туһатын туһунан кэпсиир күн дэлэ биэриини көрөгүтүн умнумаҥ ол курдук бу ырыыга биһиги киһи дөрөбүтүгэр охсулаах астар күннээҕи аһылыктар ханна барыахтарай бааллар ол курдук чипсы, попкорн, оннооҕор минньигэс торт, саахар. Киһи этигэр хааныгар туох дьайыыны биэрэллэрэ эбитэ буолла бу туһунан дьэ күн дэлэйэ биэриигэ биологическай наука кандидата Евгения Семенова сырдатыаҕа итиэннэ биэри устата стоматолог сүбэтэ, айылҕа араас материалтан оҥоһуллубут иһит, хомуос туһунан көрүөххүт. Бу өрөбүлгэ 12 час 45 мүнүүтэҕэ саха телевидениетын холбуургутун умнаайаҕыт. Оннук онтон билигин биһиги дьэ өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын билсиэхпит. Маныаха дылы коллегабытыгар Алексей Семеновка биэрэбит. Сонуннар сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт биэриини мин Алексей Семенов иилээн саҕалааныытым дороболорум. Уус Алдан улууһа баһаартан сэрэхтээх буолуу сезонугар бэлэм. Санатабын былырыын Уус Алдаҥҥа 25 ойуур баһаара бэлиэтэммитэ. Уопсайа 12 126 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сир уокка былдьаммыта. Онон сибээстээн быйыл Саха Республикатын правительствота Ил Түмэн депутаттара күүстээх туруорсууларынан Уус Алданнааҕы лесоресурса тэрилтэтигэр саҥа агромаш, КАМАЗ, Трал, АЦ, квадроцикл, онтон да атын баһаары утары охсор техникалары аҕаллылар. Итиэннэ тэрилтэҕэ эбии 16 үлэ миэстэтэ көрүллэн үлэһит ахсаана элбээбит. Рейдаларбытын эрдэ саҕалаатыбыт. Бу апрель ыйтан бу май ыйдарга уже саҕалаатыбыт. Оннотон өссө да баран рейдалар бара тураллар. Совместные рейды, совместно с ОМВД, МЧС, ГАУ Центр Якутлесресурс. Бэйэт состав Биһи лесничество сүүрбэ түөрпүт, ол курдук именно государственный лесной инспектордар былаана 13-пүт. Россия үрдүнэн ааҕыллар клещ алтыан көрүҥүттэн ордук кутталлааҕа энцефалиттар буолаллар. Бу харамайдар киһини тырдахтарына бэйэ ыла сатыыр сэрэхтээх. Ол оннугар суһал профилактиканы оҥордохторуна эмсэҕэлээччи 72 чаас устата тыынын уһатыан сөп. Быһаачылар этэллэринэн Россия орто курдааһыныгар бар клещтер сүрүннээн саас күн күүскэ тыгар кэмигэр тахсаллар. Маасабай үөскэһэн ыам ыйын бүтүүтэ бэс ыйын саҕата элбииллэр. Ону сэргэ ойуур клещтэрэ иккиһин атырдьах уонна балаҕан ыйыгар эбиллэллэр. Бу этиллибит кэмнэргэ клещтэр ордук киһини ытыраллара бэлиэтэнэр. Саха көрдөрө иһиннэрэ компания үлэ эйэ маай бырааһынньыгар сэлэлээн хаамыыга республика профсоюзтарын федерациятын быһаарыытынан «За сильные профсоюзы» диэн номинацияҕа кыайыылаах аатын ылла. Сэлэлээн хаамыыга үчүгэй көстүүлээх холуонналары сыаналаатылар. Ол түмүгүнэн Саха көрдөрө иһиннэрэ компания генеральнай директорыгар Олег Марковка чороон уонна бастыҥ үлэ коллективигэр диэн вымпел туттардылар. Бэлэтээн таха сэлэлээн хаамыыга биоһун телевидение уонна радио үлэһитэ кыттыыны ылбыта. Санатабын, Күөх Маай бырааһынньыга 2 сыл тохтоон баран сөргүтүллэн, быйыл 45 тыһыынчаттан тахса куорат олохтооҕо эйэ үлэ бырааһынньыгын көрүстэ. Быйылгы парадка үлэ Күөх Маай эйэ парадыгар биһиги коллектив оттон күүскэ хомунаммыт, ахтыбычча 2 сыл парадтаабатах буоламмыт, күүскэ тэринэн тахсаммыт, дьон сэргэ үчүгэй настырыанньалаах бу колоннанан ааһаммыт, оттон бу профсоюзтар наградаларын соһуччуламмыт олус үөрдүбүт. Кырдьык биһи компаниябытыгар биһиги профсоюзпут олус күүстээх. Наада буоллаҕына оттон бары бииргэ тэринэммит, ханнык баҕарар улахан тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттабыт. Онон мин санаабар бу бүгүҥҥү бу бастыҥ колонна диэн номинацияны оттон ылыахтаахпытын ыллыбыт буолаах. Тоҕо диэтэххинэ кырдьыктыы биһиги профсоюзпут олус күүскэ тэринэн, олус үчүгэйдик дьону барытын көҕүлээн, хаһан даҕаны тахсыбатах элбэх ахсааннаах киһи колонна тахсан үөрэ-көтө бу парад параакка хаамтыбыт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Үтүө сарданан Сахабыт сирин олохтоохторо дьоттон билигин эһиги эмиэ биир хаамай хөбүлүүр дьэ кэпсэтиигит кэлэр хас бээтин сахсын эһиэхэ саҥа кинигэлэри, аахсыйалары билиһиннэрэбит. Маныаха биһиги ыалдьыттардаах олоробут айар кинигэ кыһатын сүрүн редакторын солбуйааччы Акулина Филиппова уонна айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Нюргиана Павлова бүгүн сарсыарда биһэ кэлэн ыалдьыттыыллар үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Тону кэлэн иһэр кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонуттан дьэ өрүү да буоларын курдук айар кинигэ кыһата биһиэхэ оттон дьэ бэйэтин сахсын, бэйэтин сонуннарын үлэстэр. Бүгүн дьэ туох онуннаах кэлэн олоробут? Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр үтүө сарсыарданан оттон биһиги айар национальнай кыһа быстала хоох ааҕаччыларбытыгар оттон тиһигин быспакка араас акцияларбытын, тэрээһиннэрбитин ыыта олоробут. Ол курдук бүгүн оттон кэпсиирбит диэн биһиги бу ийэ сыл ийэ сылын чэрчитинэн быйыл сыл саҥатыгар акция биллэрбиппит. Ол курдук былааны биһиги норуот кинигэтэ диэн сериялээхпит. Ол кинигэни ол сериянан буоллаҕына быйыл Ийэҕэ махтал в благодарность матери диэн улахан норуот энциклопедиятын хомуурунньугун таһараары сылдьабыт. Ол курдук буоллаҕына дьон билигин ыстатыйаларын, материалларын, эҕэрдэлэрин бу кинигэҕэ киллэрэннэр, оттон материалларын ыыталаан эрэллэр. Ол курдук биһиги бу сыл устата хомуйан бараммыт, ото билигин ыам ыйын устата хомуйа олоробут. Уонна бэс ыйыгар эмиэ дьон көрдөһүүтүнэн били хорох киирбэккэ хаалбыттарыгын көрдөһөннөр кыратык уһатыахпыт болдьоҕун. Уонна Ото сыл устата бу сыл түмүгүнэн ийэ сылын түмүгэр хүрдээччи ийэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр, эдьиийдэрбитигэр бу бэлэх оҥоруохпут били сыл түмүгэр алтынньыга, сэтинньигэ ийэ күнэ буолар дии. Онон сүрдээччи кинигэ буолан тахсыа диэн эрэнэбит. Онуттан бу норуот кинигэтэ диэн биһиги бу үрбэ сыллаахха тугупсайынан биһиги ааҕааччыларбытын уонна хакаасчыттарбытын кытта куруутун алтыһабыт уонна кинилэр баҕа санааларын учуоттаан, наадыыларын учуоттаан, оттон маннык кинилэр ийэлэрин, аҕаларын, төрөппүттэрин игин үйэтитиэхтэрин, кинигэҕэ киллэрэн үйэтитиэхтэрин сүрдээҕин баҕараллар. Ол гынан баран киһиэхэ эрэ барытыгар кыаллыбат буоллаҕа дии, кинигэ таһаарар маннык дьоһун бэлэх оҥорон таһаарар кыаллыбат. Ол иһин буоллаҕына биһиги удамыр сыанаҕа уонна этэргэ дылы бу түргэнник хомуллан тахсар кинигэни били ааҕааччыларбытыгар кыах биэрэн маннык бу норуот кинигэтэ диэн норуот бүттүүн кыттыһан таһаарар кинигэтин сериятын олохтооппут сүрбэ сыллаахха уонна бу хүрбэ хүрбэ биир сыл устата хүрдээ дьоһун бу маннык бу бастакы сериябит бастакы кинигэбит кыайыы сылыгар анаммыта кыайыы 75 сылыгар онон үс туомнаах маннык дьоһун хүрдээх халыҥ дьон били хүрдээҕин көхтөөхтүк кыттаннар үс кинигэни таһаарбыппыт бу курдук бу ийэҕэ махтал кинигэбит эмиэ бу курдук кээмэйдээх маннык курдук дьоһун улахан буолуоҕа диэн эрэнэбит уонна Оттон нэһилиэнньэ ийэлэрин, эдьиийдэрин, эбэлэрин туһунан хүрдээччи ыстатыйаларын суруйан, ыстатыйа буолбатах буоллаҕына эҕэрдэлэрин тон киллэриэхтэрин сөп. Онно бу манна сааһынан хааччаҕа суох эдэр ийэлэр буолуохтарын сөп, эдьиийдэр буолуохтарын сөп, эбээлэр буолуон сөп. Кими баҕарар бэйэн холобура киллэриэххин сөп. Итинник гынан эһиги үйэтитэр буоллаххыт, онно суруллубут, суруллубат диэн мээнэҕэ этиллибэт. Онно манна эһиги бэйэҕит эрэ көрөҕүт буолбатах, манна республика бүтүн ийэлэрэ барылара киирэлэр. Маны мен хадыр эн быһаҥара ордоххону биллэрии курдук иһиттим хэп. Оны туга ханаан кэллим. Кыһыҥҥы киэһэни дьол тааһа диэн киинэни оны эн оонньообутум быһаахта хыыспап буоллахпына уонна Ром эти курдук эн буоллаҕына бу эрэдээксийэлиигин сүрүн эрэдээктэри солбуйааччы буолаҕын. Маныаха буоллаҕына холобур дьон хуруйан баран бээллэригэр эрэлээх уох холобур туохха эрэ ыыстым буолуо хатылыгар ону бартын көмөлөһөн биэрэр. Аха, киһи эрэ барыта хуруйар буолбатах, киһи эрэ барыта бу кинигэни таһаарар. Ол иһин биһиги бу дьоммутугар утары бараммыт, кинилэргэ көмөлөһөн, били ийэлэрин, аҕаларын, этэргэ аҕа көлүөнэлэрин били оҕолоругар, сиэннэригэр кэпсииллэригэр сүрдээх үчүгэй били кыах биэрэбит диэммит бэйэбит да үөрэбит, уонна дьон бэйэтэ даан үрдээҕин астынан көхтөөхтүк кыттар. Онон бу Саха сирин олохтоохторун, ааҕааччыларбытын ыҥырабыт. Бу акциябытыгар ийэҕэ махтал, благодарность матери, сахалыы нууччалыы тылынан тахсар кинигэбитигэр көхтөөхтүк кыттыҥ диэн. Сөп, оттоҕуна дьэ биһиэхэ бээтин сахсын бу Ньургианабыт олох биһиэхэ үһүс ыытааччыбыт курдук. Олох наар үөрэ-көтө көрсөбүт. Онон дьэ Ньургианаттан иһин бириттэн өрүү да буоларын курдук кинигэлэр кинэми билиһиннэрэ кэллим. Саҥа кинигэлэрдээх кэллим. Оны улаана хас биирдии айар маҕаһыыныгар эһиги ылбыт кинигэҕитин хэтте бырыһыана бу кыайыы күнүгэр анаан хэтте бырыһыана тоох ветераннар өйөбүллэрин фондугар барар. Онон баһаалыста биһи маҕаһыыннарбытыгар кэлин. Уонна буллаҕына бу хаҥа кинигэ Дмитрий Пономарев «Биһик» диэн кинигэтэ таҕыста. Бу Дмитрий Пономарев наһаа биллэр, кини кинигэтин күүтэллэр, ыксаан хас биирдии маҕаһыыҥҥа хабыс саҥа таҕыста. Атыыга бу кинигэ буллаҕына Чурапчытааҕы көһөрүү сэрии бэриэмэтин хаҕана буолбут түгэни көрдөрөр. Хүрүн герой Хэмэнчик диэн ааттаах Аата уол. олох эбит көр, ол оҕону Сэмэн мин уорбутум диэн. Инни мин кинигэҕэ хаамай олох инник туохтарыттан киһи болҕомтотун наһаа уурара. Дьэ, нүк ол иһин. Олус киһи духатын таарыйар кинигэ, мээнэ хаахпаккын. Уонна бу оҕолорго анаан кэрэхсиибин, төрөөбүт дойдубун диэн маннык үчүгэй баҕайы дьэргээн уруһуйдардаах тэттик хоһооннор. Бу кинигэ оҕо маҥнайгы кылааска киирэригэр наадалаах кинигэ уонна арааһынай хоһоон бөҕөтө бу хомуурунньукка киирдэ. Эмиэ саҥа боруолуу сылдьар кинигэ биһиги кыракый оҕолорбутугар анаан таһаардыбыт. Уонна маннык кылгас билии холбуката антоним кылгас тылдьыта диэн таҕыста. Дьэрэ. Холобура, аҕа, ийэ, тымныы, итии диэн араас тыллары үөрэтэргэ олус туһалаах кыракый холбука Дьэ, чүдү манна барбыттан. Ыйыллаһа дьоруттан тоймдар үөрэтэргэ оттон саха тылын даҕаны билиэн баҕалаах дьоҥҥо сэргэҕэ буолус туһалаах бу маннык тылдьыттар буолаллар. Бу бу маннык тылдьыттар мин баралара мунньан иһэбинэ. Мунньуом да оттон туттар буоллаам үлэбэр аха. Ол иһин хата бу өссө биир хаҥа сиэрите кэлбит эбит диэн үөрэ иһиттим. Онуттан дьэ Манна ыйытыы киирбитсэ, Иннокентий Иванов Чуумпу Бүлүү кинигэни хантан булуохха сөбүй махтал диэн ыйыталлар. 500 номерга баһаалыста эрийэн ыйытыаххытын сөп. Отдел продаж номерин биэрэбин. Уонна ханнык маҕаһыыҥҥа атыыга баарын онтон эрийэҥҥит билиэххитин сөп. Уонна дьиэҕитигэр олорон эмиэ сакаастыаххытын сөп. Биһиги сайпыт ayar.ru сайтан сакаастаатаххына кинигэлэрбит уон бырыһыаннаах чэпчэтиилээх атланаллар. Акулина оттон те бу ийэҕэ наммыт кинигэбитин эттибитти. Маныаха оттон сайаапканы ханна биэрэбит? Сайаапканы оттон биһиэхэ бу Курашов уулуссатына Тудуров 102 кабинетыгар кэлэн биэриэххитин сөп, эбэтэр буоллаҕына ayar.ru диэҥҥэ онно сиһилии условията барыта баар, онно киирэн билсиэххитин сөп, эбэтэр ол онно баар телефоннэринэн эрийэн кэлэҥҥин оттон биһиги редактордарбыт үрдээш өйдү бартын быһааран биэриэхтэрэ, ыйытыылаах буоллаххытына, оннук ону ayar.ru сайтка киирэҥҥит балаһыанньатын көрүөххүтүн сөп. Аны дьон чэпчэтиигинэн аһатардыһара, ханна чэпчэтии буолла даҕаны онно да тиийэн турар буоларбытын атахпыт бэйэбит да билбэт. Гаражнай буолбута. Ол маннык кинигэлэргэ чэпчэтии кэмэ индиан ханнык эрэ күн көрүллэр дөбөтөр баар интернетинэн ыллахпын маны ылыахпын баҕардахпына тута маннык гыммаккабын эрэ баҕар били чэпчэтиилэрдээҕин булааччылар. Ото ол биһиги сайпытыгар айар.руга наар чэпчэтиилээх сеп. Онон он бараңытын туттуохпутун сайтынан ыллахха быдан чэпчэки. Онно балтараата инжеттен яаллахына босхо тириэрдэн биэрэбит куорат иһинэн уонна улуустан эмиэ акаастыыр балахытына баҕалса акаастан. Аха, онно барда үчүгэй баайытык чэпчэки баайытык онно акаастанар. Онон күндү көрөөччүбүт өскөтүн эһиги саҥа кинигэни чэпчэтиилээх ылыаххытын баара буоллаххытына, эһиги ayar.ru сайтка киирэҥҥит бу манна сөбүлүү кинигэ атталыаххытын Японуттан көрүҥүтү бу хайдахтаах курдук биһиэхэ бу Акулина кэпсээбитин курдук бэрт халыҥ аан бастакы норуот кинигэтэ быһыдьар Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыта. Онтон дьэ бу маннык эмиэ өссө маннаах халыҥ буолара булу. Бука диэн ийэлэргэ анаммыт кинигэбит. Киирэ манныттан хас биирдии көрөөччү эһиги ийэҕит аатын үйэтитэҥҥит бу маннык норуот кинигэтигэр тиһэн үйэлэргэ үйэтитэн хааларыаххытын сөп. Олус үчүгэй хардыы буолуох, онтон ыалдьыттабыт кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Ото билигин биһиги реклама кэнниттэн балет көрүөхпүт. Онон ханна даҕаны биһигиттэн тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ, билигин кып-кылгас тохтобул. Күннэтэ биһигини бииргэ буолар биһи көрөөччүлэрбитигэр сылаас, истиҥ төлөннөөх эһиэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Сөп оттон билигин биһиги сотору кэминэн Остуоруйа кырдала диэн дьэ балет туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол иннитигэр дьэ Уус Алдаҥҥа Мичийэ Сухова Саха Республикатын 100 сылын көрсө дойдубутун салайбыт дьон мөссүөннэрин быысыпкалаан бүтэрдэ. Олус интэриэһинэйдии. Ахсыс кылаас үөрэнээччитэ сыралаах үлэтин этинньи ыйтан хаҕалаабыт эбит. Сиһили улуустааҕы филиалбыт устаныыппыт сюжетын көрүөххэ. Билиҥҥи биһиги бириэмэбит биэстэ эстэр бэнтиэккэ ырыата, ыгым-ыгыл ылсыыга ыстаал тимир ынчыга, халлааны сири хамнатар хабаран хадан тыас дорҕооно, үлэһит кыайда, үйэ уларыйда. Эй, эй, эһиги бэйэлээхтэр, этигэн илбис тыллаахтар, туруҥ, туруҥ, туойуҥ, туруҥ, туруҥ, чугдаарыҥ. Чулуу киһибит Былатыан Ойуунускай туруҥ-туруҥ туойуҥ, туруҥ-туруҥ чугдаарыҥ диэн этэн-тыынан, чугас доҕотторун кытта Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республикатын төрүттээбититтэн номнуо 100 сыл ааһа оҕуста. Ити бэлиэ күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн гражданскай сэрии геройа Гаврил Егоров аатынан Мүрү маҥнайгы ньэмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ Мичийэ Сухова республикабытын бүтэһик 100 сылга салайан кэлбит дьоммут мөссүөннэрин омоонун быысапкалаан бүтэрбит. Бу макетын фотошопка оҥорторбутум. Онно светодиоднай планшетынан түһэрбитим. Термоисчезающая ручканы туттубутум. Вот, она үрдүтүнэн тикпитим. Бастакы үлэм былаана Платон Алексеевич Ойуунскай. Онно бүтэһик билиҥҥи Ил Дархаммыт Николаев Айсен Сергеевич бүтэрдим. Бу дьоһун үлэни салайааччы Варвара Бурцева Ил Түмэҥҥэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатыгар улахан быыстапка оҥорон туруорар, киэҥ сиргэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр баҕа санаалаах. Үлэ уратыта диэн QR-кодтаах. Ол кодунан быыстапканы көрөөччү республикабытын салайбыт дьон олохторун, үлэлэрин билсиэн сөп. Виртуальнай экскурсовод баар. Сөп. Ол аата бу туохпут выставкабытыгар биһиэхэ табличка баар буолуох информационнай, онно QR-код, ол QR-кодунан кинилэр выставка көрөөччүлэр, сэргээччилэр кодунан киирэннэр виртуальный аудиогид истиэхтэрин сөп. Сонун үлэ оҕону дойдугас буолууга иитэр суолталааҕын оскуола дириэктэрэ бэлиэтиир. Бу проект биир мэтириэттэн саҕаламмыта, олох кыра проектар. Ону күн бүгүн бу бүтэһик 100 сыллаах биһиги республикатын салайан кэлбит улуу общественно-политическай деятеллэрбит мэтириэттэрин барытын баар оҥордулар. Та мин бу үлэни бэйэм сыаналыырым диэн бу оҕону гражданско-патриотическай иитиигэ иитэргэ олус туһалаах. Уонна бу үлэ инникитин сайдар кыахтаах. Бу бүтэһик 100 эрэ сыл буолбакка түҥ былыргаттан Лөгөй тойонтон саҕалаан бу Сэһэн Ардьыкыапка Баһылай Баһылай Күлүмнүүргэ тиийэ барыларын мэтириэттэрин хомуйдахха бу үлэ олох толору сиппит-хоппут буолуо диэн мин сыаналыыбын. Саха сиригэр соҕотох, эриэккэс үлэни көрдөххө сиппит-хоппут. Бас-көс дьоммут мөссүөннэрин омооно олус бэркэ түһэриллибит, инникитин Дьокуускай мусуойдара бэлиэтии көрдөхтөрүнэ уларса сылдьан быыстапкаларга туруоруохтарын сөп. көрөр. Бу курдук эһиги Остуоруйа кырдала балеттан Хочугур үҥкүүтүн көрдүгүт. Аксинья уонна Наталья Посельскийлар ааттарынан балет оскуолатын үөрэнээччитэ Алексей Ноговицын олус үчүгэйдик дьэһиэхэ көрдөрдө. Отто Хочугур үҥкүүтүн хореографиятын Екатерина Тайшина туруорбута. Оттон дьэ бу Остуоруйа кырдала диэн балет туһунан бүгүн астады биһиги кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Маныаха биһиги студиябытыгар балеты таһынан аҥардас бу Алексей таһынан өссө ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук биһиги студиябытыгар бүгүн астарда биһиниктэрэ ирэ-хоро кэпсэтэ кэллилэр. Саха Республикатын искусственный үтүөлээх деятелэ бу балет ааптара Кирилл Афанасьевич Герасимов уонна бу балет сценарийын уонна либреттотын ааптара искусствоведение хандьыдаата Прасковья Еремеевна Заболоцкая үтүө садына. Үтүө садына. Дүтэ остуоруйа кырдала диэн балеттан өтө быһа тардыны көрдүбүт. Олус үчүгэй үҥкүү. Оттон бу остуоруйтуна кэпсиэххэ балет туһунан. Оттон балетка бастатын туран сюжета бар булуктаах. Ол сюжет кэнниттэн либретто хуруллар. Оны бу Парасковья Ивановна ол либреттотын, ол сюжетын, остуриеттын үчүгэй куруйбут. Ол кэнниттэн дьэ хореограф Екатерина Лаврентьевна Тащина. Онно туоҕун чочуйар, балетка барыта тапсарын курдук. Ол кэнниттэн дьэ музыка хуруллар. Онно ол Миха Дарья Ивановна Дмитриева туох балетная школа 25 сыллаах юбилейин көрсө миигин балетта суруй диэн көрдөспүтэ. Онно хөбүлэһэн отото оны үлэлээбитим. Оттон былырын апрельга бастакы премьерата буолбута. Онтон ити ковид мэһэйдээн бу билигин бу быйыл иккис көрдөрөөһүнэ буолар. Оты кистээн хөргүтэн билигин дьон хөргө асына дуоһуйа көрөр курдук кистээн таһаарар буолахчы бу балет. Прасковья Еремеевна, оттон бу балетка оттон хобучча кинигени хуриялар биһиэт кинигени кэлэн кэпсээн бардылар. Оттон либреттаны хуриярдиэн уопсанан уустук буолуо дии. Кини хадара ылла да киһи хуриyan барбата буолуо. Балет сценарийа. Бу балет искусство уустук искусство. Манна хаста искусство көрүҥэ бииргэ алтыһар. Холобура бастаан литературнай, эбэтэр фольклорнай материал, онтон музыка, үҥкүү, хореография, ону таһынан бу дьэ сыанабыт хайдах буолара да, сценографията, ону таһынан көстүүмнэрэ, холобура элбэх киһи үлэлиир үлэтэ. Уонна баллаана бу биһиги республикабытыгар оҕоҕо аналлаах балет сахалыы национальнай оҥоһулла илик. Ол иһин буоллаҕына бу Дария Ивановна биһи балетнай оскуолабыт директора кини көҕүлээһининэн, кини идеятынан бу оҕо балет оҥоһулунна. Кини буоллаҕына толкуйдаабыппыт бастаан Дария Ивановналыын холобура остуоруйаҕа олоҕурабыт дуу, эбэтэр олоҥхоҕо олоҕурабыт дуу, эбэтэр ханнык эрэ литературнай айымньыга олоҕурабыт дуу диэн баран остуоруйаҕа тохтообуппут. Тоҕо диэтэргин остуоруйаны биһи бары сэҥээрэбит холобура. Оҕолордоох төрөппүттэр сэҥээрэллэр, эбээлэр, эһээлэр сэҥээрэллэр, бары сэҥээрэллэр. Уонна буоллаҕына бу остуоруйа Аха, ол иһин буоллаҕына уонна остуоруйа биһиэхэ элбэх баҕайы. Ол ону биһи бэйэбит үчүгэйдик да барытын билбэппит. Ити ордук кинигэҕэ бэчээттэммит суруйааччыларбыт олоҕуран суруйбут айымньыларынан эрэ билэбит сөп. Онтон бу остуоруйа үчүгэй үдьүйэн, куһаҕан ходьугур диэн элбэх варианнаах эбит. Онтон буоллаҕына бу биһи биир варианыгар олоҕуран оҥордубут. Уонна буоллаҕына манна биһиэхэ көмөлөстүлэр, консультант быһыытынан сүбэлээн-амалаан биэрдилэр Чинчиэр институт научнай үлэһиттэрэ, этнограф, историческая наука хандьыдаата Валерий Егорович Васильев уонна буоллаҕына фольклорист, тыл билимин хандьыдаата Надежда Павлова, Надежда Васильевна Павлова көмөлөспүттэрэ, сүбэлээн-амалаан биэрбиттэрэ. Онуттан мин бастаан сценарий курдук суруйбутум. Ол эбэтэр буоллаҕына айылҕатын, тыаһын-ууһун, Хайдах хамсаммытын, ханна барбытын, туох диэн диэбитин, туох сыһыаннааҕын да барытын проза быһыытынан холобура суруйдаҕым дии. Онтон баллаҕына либретто наада диэбиттэрэ. Либретто диэн кылгас буолар диэннэр либретто оҥорбутум. Онтон мин Екатерина Лаврентьевнаҕа биэрбитим. Ону Екатерина Лаврентьевна буоллаҕына барытын дьэ маннык буолар сөптөөх, үҥкүүгэ сөптөөх курдук редакциялаабыта. Бу остуоруйа буоллаҕына сюжетын биһи бары билэбит сөп. Бу икки ини-бии уолаттар бырааттыылар, биирдэрэ улахан, биирдэрэ арый кыра. Улахана буоллаҕына, холобура, сюжетынан көрдөххө, тулаайахтар бэйэлэрэ эрэ олороллор сөп. Ону улахан уол дьэ дьиэтин уотун, хаһаайыстыбатын көрөн бултаан-алтаан, аха, бу кыра уол буоллаҕына арый мэник, аха, сүрэҕэлдьиир, аха, кыра кыра баракаастары оҥорор, иһин дьээбэлээх, эҥин сөп. Ону буоллаҕына диэти биһиги музыката олус табыллан, үҥкүүтэ, хореографията эмиэ олус табыллан, холобура барытын үчүгэй баайытык оҕолор тиэрдэллэр сөп. Кирилл Афанасьевич, манна хаһан ханна көрүөхпүтүн сөбүй? Билигин дьон интириэһиргээн кэпсииллэр, кэпсииллэр ханна буолары, хаһан буолары диэн кэтэһэр буолуохтаахтар көрөөччү. Бу сотору ыам ыйын 11 күнүгэр опера театрыгар буолар. Ыам ыйын 11 күнүгэр. Онно иккитэ көрдөрөллөр. 12 чаастан, онно киэһэ 6 час. Маныхаттан оҕолор төһө дьалар. Остуоруйа буоллаҕына киһи биле улахан дьон төрөппүттэр холобур оҕолорун балекка сыһараннар илдьэ хөп буоллаҕа дии. Маныхаттан эһи кэтээн көрөргүтүгэр холобур оҥороргутугар эһиги хайыр буоллахха бу оҕолорго улахан дьоҥҥо диэн дьон оҕолор төһө дьаллары? Отон аспыт били бастакы көрдөрүүнэн жүлләдаха обычно били оҕолор келлэхтен нахара айданна айын курдук буолар. Онтон мин кырдык толлор этим, онтон баара оннук буолуо диэн. Онтон баара эдэр оҕолор бары тардыһан хыынаа буоларын иһиэн олорон көрбүт. Иһиэн олорон көрбүттэр. Олар интерестері бар да спектакль тухары онно били болҕомтолорун тартаҕа. Болҕомтолору онно олорбута онно бэйэлэриттэн төрөппүттэртэн ыйыталларын барыта туох туһуна. Хыынаа туох буола турарын туһуна. Ол иһин оҕо болҕомтотун толору тардан тардар спектакль курдук көрбүтүм оны өттүнэн туох күүппүппүт хаамы үчүгэй өттүнэн. Дьөттөн оннук оҕолордоох төрөппүттэр, төрөппүттэр, онон дьэ бу ыам ыйын 11 күнүгэр 12 чаастан, 12 алтан чаастан Суорна Малаанатынан опера уонна балет судаарственный театрыгар кэлэн ыдьыттыахытын хөп. Бу Остуоруйа кырдала балетка төһө элбэх оҕо кыттарый уонна аҥардас ити балет оскуолатын эрэ үөрэнээччилэрэ? Бу оҕо балетыгар биһи оскуолабыт үөрэнээччилэр бары кытталлар. Ону таһынан буоллаҕына филармония, симфоническай оркестра кыттар, артыыстар бааллар, дирижер Максим Наговицын. Максим Наговицын дирижер. Аңаһака дирижера. Быйыл үөрэҕин бүтэрэн кэлбитэ, онно аҥылалаан иһэ дирижер. Дирижер. Көрөлбүт. Онон холобура уопсай ааҕыытын уонна театр артыыстара. Театр артыыстара, солистар. Школа выпускниктара бар. Биир школабыт выпускниктара. Элбэх дьон кыттыынылар эбитти. Кэпсии ордоххуна көстөрө хадыр маннык ис сүрэххиттэн оҥоһуллубута биллэр хадыр маннык хараҕыҥ уоттаа хадыр биле киһи биле бэйэҥ оҕоҥ курдук киһи биле астына дуоһуйа хайыр ононтон бука баргытын кэтэһэбит дьэ бу балеты бараҥын хайаан даҕан остуоруйаны хайаан да бараҥыт көрөөрүҥ хастыр да кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт элбэх көрөөччүнү баҕарабыт уоннаттан бу курдук хаҥаттан хаҥа хонун идеялар киирэ турдуннар. Махтал. Күндү көрөөччүлэртэн биһиманнан бээтинсэтээҕи таһаарыбытын түмүктүүбүт эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт хас биирдиибитигэр бүгүн барыта кыаллыаҕа диэн бүк эрэниэххэ. Оннук этэҥҥэ сылдьыҥ, ыалдьымаҥ, доруобай буолуҥ уоннаттан бүгүҥҥү күҥҥүт Михаил эппитин курдук ситиһиилээх буоллун.